dan Pariwisata, Bapak Haji Muhammad Hasan Faisal, MM. Yang kami hormati seluruh Dewan Guru Pendamping dari peserta Cong Kènè' Bhing Ana' 2022, seluruh Dewan Juri dari Cong Kènè' Bhing Ana' 2022, serta adik-adikku Cong Kènè' Bhing Ana' 2022, dan hadirin yang berbahagia. Selamat datang di pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan sekalian alam, yang telah memberikan nikmat hidayah serta nikmat sehatnya kepada kita semua, sehingga kita dapat berkumpul dalam acara pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022 dengan sehat walafiat. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pembawa kebahagiaan berupa iman dan Islam. Hadirin yang berbahagia, pada pagi hari ini, tanggal 20 Oktober 2022, bertepat di Gedung Merdeka di Kabupaten Bangkalan ini, akan dilaksanakan pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Maka perkenankanlah saya untuk menyampaikan susunan acara pada pagi hari ini. Yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua menyanyikan lagu Indonesia Raya, yang ketiga pembacaan doa, yang selanjutnya yaitu sambutan-sambutan, kemudian dilanjutkan oleh tes performance dari seluruh peserta Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Kemudian, selanjutnya akan melangkah ke tahap grand final dari seluruh peserta Cong Kènè' Bhing Ana', dan yang terakhir, penutup. Hadirin yang berbahagia, marilah kita buka acara pada pagi hari ini dengan bacaan basmalah, sehingga acara dapat berjalan dengan lancar tanpa kekurangan suatu apa pun. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya akan ada menyanyikan lagu Indonesia Raya yang akan diikuti oleh seluruh hadirin. Kepada seluruh hadirin, kami persilakan berdiri. Hadirin dipersilakan untuk duduk kembali. Selanjutnya, untuk bersama-sama kita membaca doa agar acara pada hari ini dapat berjalan dengan lancar. Kepada yang terhormat Bapak Andre Kurniawan untuk dapat memimpin doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat, min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya mudabbir dabbir, ya muyassir yassir, ya musahhil sahhil. Sahhil umurana wa balligh maqasidana wa qdi hajatina. Washrah sudurana wa tammim masru'atina wa barik auladana wa arzaqana wa ulumana wa kulla ma ataitana bi fadlika wa manika ya akramal akramin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Andre Kurniawan. Untuk selanjutnya, marilah kita saksikan bersama persembahan tari tradisional dari Sanggar Maharani dengan judul Tari Bu' Tengkong. Luar biasa. Penampilan dari Sanggar Maharani. Apresiasi setinggi-tingginya kepada seluruh pelaku seni tradisional yang berusaha untuk selalu melestarikan seni dan kebudayaan Madura kita tercinta. Acara selanjutnya yaitu sambutan. Sambutan kali ini akan disampaikan oleh Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata kepada yang terhormat Bapak Haji Muhammad Hasan Faisal, MM. Kami persilakan untuk sekaligus membuka acara pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Cek, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yang kami hormati para dewan juri, juri pertama, beliau dari akademisi, yaitu Nyai Nailur Rohmah, S.Pd.I. Tepuk tangan untuk beliau. Juri kedua, beliau adalah budayawan, pejuang makanan khas atau kuliner Kabupaten Bangkalan, yaitu Umi Raden Supi Amin. Yang ketiga, beliau adalah pencipta lagu, seniman, yaitu Bapak Adrian Pawitra, SE. Beliau juga pencipta lagu soundtrack dari Kacong Cebbhing Kabupaten Bangkalan. Yang kami hormati dan kami banggakan, Ketua Panitia, Kabid Kebudayaan, serta para Kabid, Kasi, Kasubag, dan staf di lingkungan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Yang kami hormati Kepala Dinas Pendidikan atau yang mewakili. Yang kami hormati para dewan guru pendamping, para wali murid dan orang tua, serta anak-anakku, peserta Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan yang berjumlah 60 orang, putra 27 orang, dan putri 37 orang atau anak. Mengawali sambutan ini, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas berkat rahmat serta hidayahnya, kita dapat berkumpul di sini dalam rangka pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2022. Shalawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan ini, kami menyampaikan bahwa Dinas Kebudayaan dan Pariwisata mengadakan beberapa event atau rangkaian kegiatan dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Bangkalan. Program dari publik DAK non fisik BOP Museum Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, alhamdulillah, rutin tiap tahun mengadakan berbagai lomba yang tujuannya untuk melestarikan dan mempromosikan nilai-nilai kebudayaan, adat istiadat, serta benda-benda bersejarah mulai sejak dini. Oleh karena itu, kami mengadakan lomba pidato berbahasa Madura, lomba melukis benda-benda bersejarah, serta lomba foto dan video pengambilan tempat-tempat bersejarah ataupun museum. Anak-anakku, tujuan kita mengadakan Congkènè' dan Bhingana' adalah untuk melestarikan atau memperkenalkan adat lokal, budaya lokal, yaitu budaya Madura, khususnya budaya Bangkalan, yang pada saat ini sudah mulai memudar dengan pengaruh-pengaruh gadget, HP, maupun teknologi lainnya. Oleh karena itu, kami berharap anak-anakku dengan adanya event ini bisa menampilkan talenta dan bakatnya sejak dini. Dan juga bisa memberikan atraksi mulai dari berbahasa daerah, menari, menyanyi, serta bakat-bakat lainnya yang positif. Harapannya untuk menghindari hobi-hobi yang negatif. Demikian sambutan kami. Mudah-mudahan acara ini berjalan lancar dan perlu kita sampaikan bahwa dewan juri sudah berikrar dan bersumpah untuk memberikan penilaian yang objektif. Jadi, jangan khawatir, para orang tua, penilaian dewan juri merupakan penilaian yang sangat objektif sehingga bisa dipertanggungjawabkan. Akhirnya, dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, maka acara event pemilihan Congkènè' dan Bhingana' tahun 2022 di Kabupaten Bangkalan secara resmi saya nyatakan dibuka dan dimulai. Terima kasih, kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Sebelum kita menyaksikan bersama penampilan dari seluruh peserta Congkènè' Bhingana' tahun 2022, terimalah persembahan lagu theme song pemilihan Congkènè' Bhingana'. Sebuah persembahan lagu yang ditulis liriknya oleh almarhum Bapak Raden Muhammad Hasan Sastra dan diaransemen oleh Kepala Bidang Kebudayaan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, Bapak Hendra Gema. Lagu ini akan dibawakan oleh Saudari Alisa Windia Putri Lestina. Tepuk tangan yang meriah untuk Saudari Alisa Windia Putri Lestina. Ka congkènè' dhuping ana', pangastètè dhâlem odi'na. Ping ana', pong-pong bâ'na ghi' na'-kana'. Ping ana', bhâjheng ajhâr tor tangajhi. Congkènè', bhâjheng sakola tor ngajhi. Congkènè', toro' oca' ka rèng towa. Ping ana', patot ongghu pangangghuya. Ping ana', kambi sono' ghellung kembhâng. Congkènè', mon ajhâlân cè' ghâghâna. Congkènè', pamèsemma paè' maddhu. Kèr-tanoker, dimma bârâ' dimma tèmor. He, mara dhuli, pong-pong sèngko' ta' abâli. Kèr-tanoker, dimma bârâ' dimma tèmor. He, mara dhuli, pong-pong sèngko' ta' abâli. Terima kasih. Baik hadirin, itulah penampilan persembahan theme song Congkènè' Ping Ana'. Sebelum mengetahui penampilan dari seluruh peserta, maka kami akan perkenalkan terlebih dahulu ketiga dewan juri yang akan menjadi penentu siapakah yang akan menjadi Congkènè' Ping Ana' 2022. Juri pertama, seorang akademisi, dosen di Program Studi Psikologi, Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Budaya di Universitas Trunojoyo Madura. Beliau aktif sebagai pengurus HIMPSI Cabang Bangkalan serta tim Satgas Anti Kekerasan di Universitas Trunojoyo Madura. Tepuk tangan yang meriah untuk Ibu Nailur Rohmah. Selamat pagi, Ibu. Silakan menempati tempat yang telah disediakan. Juri selanjutnya, seorang budayawan, perempuan luar biasa yang telah menerima berbagai penghargaan di bidang budaya dan pariwisata. Kita ketahui juga sebagai budayawan yang aktif dalam melestarikan budaya dan kesenian Madura, khususnya kuliner Bangkalan, ya Ibu. Selamat pagi, Ibu Supi Amin. Tepuk tangan yang meriah untuk Ibu Supi Amin. Dewan juri yang ketiga. Beliau adalah seniman Madura yang karya-karyanya luar biasa. Mulai dari pencipta lagu, kemudian penulis puisi, penulis kamus bahasa Madura Indonesia. Kalau teman-teman di sini tahu kamus bahasa Madura Indonesia, beliaulah penulisnya. Bapak Adrian Pawitra, Sarjana Ekonomi. Selamat pagi, Bapak, silakan bergabung dengan kedua dewan juri lainnya. Hadirin yang berbahagia, seluruh dewan juri telah menempati tempat yang telah disediakan. Inilah saatnya bagi kita semua untuk menyaksikan penampilan dari Congkènè' Bhing Ana'. Sudah siap semuanya? Luar biasa semangatnya. Inilah seluruh finalis pemilihan Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Tepuk tangan yang meriah. Pemilihan Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022 dilaksanakan dengan harapan besar kita sebagai masyarakat Kabupaten Bangkalan untuk terus melestarikan kebudayaan dan kesenian Kabupaten Bangkalan. Dengan harapan generasi muda penerus bangsa dapat terus melestarikan kebudayaan dan bahasa Madura yang sudah menjadi tanggung jawab kita bersama untuk terus melestarikannya. Inilah 60 peserta Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Generasi muda harapan bangsa yang kami harapkan dapat terus melestarikan kebudayaan dan kesenian serta keindahan dari Kabupaten Bangkalan kita tercinta. Luar biasa semangat dari supporter peserta pemilihan Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Bapak, Ibu, hadirin supporter sekalian, diharapkan untuk tenang karena sebentar lagi peserta akan memulai tes performance-nya. Agar peserta dapat berkonsentrasi dan kondisinya kondusif, kami harapkan kepada seluruh pendukung dari seluruh peserta Congkènè' Ping Ana' untuk tenang, agar suasana kondusif dan peserta dapat memberikan penampilan yang terbaik pada pemilihan Congkènè' Ping Ana' 2022 ini. Tes, Bapak Ibu yang di belakangnya juri, mohon bantuannya ya untuk menyingkir. Ya, untuk pindah tempat, Bapak Ibu, karena mengganggu dewan juri. Ya, mohon bantuannya untuk pindah. Silakan, kalau Bapak Ibu tidak pindah, acara tidak akan saya mulai. Simpel ya. Monggo, bantuannya. Untuk tim dokumentasi sudah ada, Ibu, dari Disbudpar. Tidak usah khawatir. Kami akan share. Kita live YouTube juga, Bapak Ibu. Mohon kerja samanya untuk pindah dulu. Kalau masih ada di sini, saya tidak akan mulai. Silakan. Silakan, Bapak Ibu. Dimohon kepada Bapak Ibu supporter untuk tidak mendekati meja juri. Nanti. Dari tim kami juga sudah ada. Taruh aja. Ya. Untuk dokumentasi akan kami share, Bapak Ibu. Tenang, tidak akan terlewat pesertanya. Kami sudah menyediakan tim kok. Bapak Ibu juga bisa live streaming dari Disbudpar, live streaming YouTube dari Disbudpar Bangkalan. Jadi tidak usah khawatir, tidak akan ketinggalan, Bapak Ibu. Tidak akan kelewat, ya, semuanya akan didokumentasikan oleh tim dari dokumentasi Disbudpar Kabupaten Bangkalan. Dan buat teman-teman yang bawa banner, mohon dikondisikan ya, kasihan penonton yang lain. Ya, jadi buat teman-teman yang bawa banner paling besar tadi saya lihat, dikondisikan. Kasihan penonton yang lain. Saat ini dukungan yang dibutuhkan oleh peserta dari supporter adalah diam. Agar para peserta bisa berkonsentrasi, memberikan performance yang terbaik untuk kemudian akan dinilai oleh dewan juri. Benar. Kalau Bapak Ibu di sini mengganggu, kasihan putra-putrinya. Oke. Jadi mohon kerja samanya. Terima kasih. Hadirin yang berbahagia, sebelum sampai di tahap ini, peserta Congkènè' Ping Ana' tahun 2022 ini telah melakukan tes talenta yang dilaksanakan pada tanggal 18 Oktober 2022. Dengan talenta yang luar biasa, keahlian yang luar biasa dari Congkènè' Ping Ana', dengan harapan dapat memberikan yang terbaik sebagai generasi muda untuk terus melestarikan kebudayaan dan kesenian Kabupaten Bangkalan, serta menjadi kebanggaan Kabupaten Bangkalan tentunya. Sekali lagi kami mengharapkan kepada seluruh supporter, Bapak Ibu pendamping, orang tua dari peserta Congkènè' Ping Ana' agar dapat mengkondisikan Gedung Merdeka untuk tetap kondusif sehingga para peserta dapat memberikan penampilan yang terbaik dan mendapatkan hasil yang terbaik pula pada pagi hari ini. Hadirin, inilah peserta Congkènè' Ping Ana' dengan nomor urut 1 dan 2. Tepuk tangan yang meriah untuk Congkènè' nomor urut 1 dan Ping Ana' nomor urut 2. Disusul oleh Congkènè' nomor urut 3 dan Ping Ana' nomor urut 4. Terlihat nomor peserta dengan angka ganjil merepresentasikan Congkènè'. Peserta Nang-konang mbo'o', codhut nyarè keddheng, na'-kana' nyarè embu', taghâdhuk ka bâng-labâng, nang-konang nyaropo', ngadirup è kennengnga, na'-kana' nyarè embu', pas labu ka pèlengngan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng Èbhu sè abdhina molja'aghi, kennalaghi nyama abdhina Satria. Abdhina sakola neng SDN Mlajah 2 Bangkalan. Hobi abdhina pencak silat. Rama sareng Èbhu, abdhina ghâdhuwân pantun. Sambel jhâghung ècampor pellotan. Èdhâ'âr ghi' lagghu sè palèng saè. Ngèrèng akalènjhâ dâ' kottha Bangkalan. Dhâ'ârân è Bangkalan lakar sè palèng saè. Sèrèna, sèrè konèng. Roko' opat atolès mèra. Sèrèna bulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Bangkalan parjhughâ, Bangkalan abâli onè. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan oleh Ping Ana' dengan nomor urut 02. Rato Èbhu, Rato Èbhu, sala sèttong, Rato Molja, aèr mata è dhâlem pamojhina. Rato Èbhu, Rato Èbhu, sèyang malem sè èpojhi, pojhi dhâlem. Majembhâr karatonan. Lagu Rato Èbhu panèka ciptaan dhibi', ghi. Sèra onèng bisa terkenal bân bisa ètarèma sareng masyarakat Bangkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè molja'aghi, kennalaghi ghi, nyama abdhina Rafuni Arsyika Aditama. Abdhina biyasa èjhuluki Cika. Panèka abdhina omor 11 taon. Abdhina asakola è SDN Demangan 1 Bangkalan. Compo' abdhina è Rong Dhâlem, Jalan Mayjen Sungkono, Bangkalan. Hobi abdhina anyanyi. Cita-cita abdhina terro dhâddhiyâ penyanyi sè terkenal bân pencipta lagu. Ca-kanca congkènè' bhing ana', abdhina ghâdhuwân pantun. Kèdingngaghi, ghi. Tèmon ècaca aèngnga becca. Èsabâ' ka beddhâ' bunter. Bilâ congkènè' bhing ana' lebur maca, paghi' bhâkal dhâddhiyâ orèng pènter. Amin, ghi. Amin. Bhângkalan abelli onèng, Bhângkalan parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng sakola tor ngajhi, congkènè'. Dilanjutkan dengan congkènè' dengan nomor urut 03. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhi-dindi ghetana pao, rèng dhâjâ ghunong nemmo olar atelloran, ètèddhâ enjel-enjel. Dhika ka bing bâto, bulâ anang pasèra. Para rama, para èbhu, sè kaulâ molja'aghi, kaulâ ghâdhuwân pantun. Mellè dârâ è dhisa Balèntèran, sala modâ bânnya' bârnana. Mon entar ka Madhurâ, jhâ' loppa nyèpper ka Bhângkalan. Bhângkalan ampon cè' pernana. Nyama abdhina Muhammad Wahid. Abdhina bâkkèl dhâri UPTD SDN Pajegân 5 Bhângkalan. Compo' abdhina neng Jalan Trunojoyo, Pajegân. Kasennengngan abdhina pencak silat. Kasabâ entar nyemprot kopi paè' korang ghulâna. Mon bâdâ sala lopot, kaulâ nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Set jambâl, jambâl anyarè kakan, kakanna set malako èkasampellè ka jhuko' rè-karèna bâgi sèngko'. Set jambâl, bâh, tadâ' sè endâ'. Set dânar, set jambâl, padâ tadâ' kakabbhi. Set jhârum, endâ' kèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rama, para èbhu sè abdhina molja'aghi, ca-kanca congkènè' bhing ana', kennalaghi nyama abdhina Kaila Novira Faradisa Albi. Abdhina sakola neng UPTD SDN Debbangan 1, Bhângkalan. Omor abdhina samangkèn 10 taon. Hobi abdhina maca buku sareng ngèdingngaghi musik. Pangaterro abdhina terro dhâddhi dokter. Eh, ca-kanca congkènè' bhing ana', sèngko' andi' pantun, kèdingngaghi, yâ. Kakan nasè' aghâng antarna. Jhuko' kèper seddhâ' kuwana. Sapa rowa andi' ana', sala pènter bhâghus tèngkana. Nyabâ' lapa neng romana, nyambi asem pamolèna. Jhâ' loppa bhândhâ aghâmana, odi' marem bân arèna. Bhângkalan abellâna, Bhângkalan parjhughâ. Mator sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya merupakan penampilan dari Congkènè' nomor urut 5. Bu-èbu nyo'ona obâng, è lowar bâdâ rèng emmès. Seppo sareng buta, aserro cè' laparra. Iyâ, na' bâgiyaghi nasè' jhuko' bân aèng. Mon marè pas bâlâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng èbhu sè hadir è ka'dinto. Ca-kanca congkènè' bhing ana', kennalaghin, nyamana abdhina Muhammad Aryo Pamungkas. Abdhina dhâri UPTD SDN Pajâgân Sèttong, Bangkalan. Omor abdhina 11 taon. Cita-cita abdhina pangarebbhâ dhâddhiyâ ghuru. Malarat orèng aghâbây labâng, mellè katombhâr ècampor nangka. Mon asolat jhâ' bâng-tobâng, malè ta' èobbhâr neng naraka. Bangkalan abâlâna, Bangkalan parjhughâ. Mator sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan oleh bhing ana' nomor urut 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina angenallaghina bhâdhân abdhina, asmaèpon èngghi ka'dinto Rengganis Nurrahmania. Kaulâ dhâri UPTD SD Negeri Campor 1, Kecamatan Geger. Dâ' ca-kanca sadhâjâ, congkènè' bân bhing ana', kaulâ kadhuwân pantun, ngèrèng ngèdingngaghi. Kajâ lao' nyarè bâto, ètatta'a èghâbây tètè, bhupa' bhâbhu ghuru rato, kaulâ sadhâjâ wajib bhâktè. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya penampilan dari Congkènè' dengan nomor urut 7. Ka pasar mellèya terna, adhâ'âr sareng jhuko' cakalan, samangkèn pèlèyan congkènè' bhing ana', acara bergengsi Kabupaten Bangkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapa', para èbhu sè molja, abdhina bhâdhi ngellaghi bhâdhân kaulâ. Nyama abdhina Ahmad Bandar Zulkarnain, dhâri SDN Kemayoran Sèttong Bangkalan. Omor abdhina 11 taon. Compo' abdhina è perumahan Lavender Bangkalan. Hobi abdhina pencak silat. Kaulâ pantona polè, ghi. Asalèpon rama abdhina dhâri Madhurâ Galis, èbhu abdhina dhâri Sondhâ Ciamis. Manabi kala, ngèrèng jhâ' nangès, mon mennang, mèsem sè palèng manis, tarètan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan oleh bhing ana' nomor urut 8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana abdhina Felisa Nisaria. Abdhina sakola neng UPTD SDN Kemayoran Sèttong Bangkalan. Compo' abdhina Griya Abadi nomer AI 20. Tarètan sadhâjâ, sampèyan onèng budaya Bangkalan? Ups, mangkèn, mangkèn. Bâdâ sè kalèp, hobina abdhina panèka atarè. Abdhina senneng ka tari tradisional, amarghâ abdhina senneng ka Bangkalan. Bânnya' tari tradisional è Bangkalan akadhi nyello' aèng, belandaran, hadrah cidor, bân tari peccut. Tari peccut biyasaèpon èghuna'aghi è acara kerrabhân sapè. Dhinèng kerrabhân sapè èngghi panèka terkenal kantos ka mancanegara. Pasèra sè ta' kennal kerrabhân sapè Bangkalan? Oh, pastè kennal sadhâjâ. Penonton! Abdhina pantonaghi. Adhâ'âr nasè' è budina tabing tarna'. Akowa seddhâ' jhuko' cakalan. Abdhina Felisa Nisaria peserta bhing ana'. Sala raddhin bhâkal sèyap ngennalaghi kabudayaan Bangkalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kembali ke tempat, congkènè' bhing ana' 7 dan 8. Selanjutnya, penampilan Cong Kènè' dengan nomor urut 9. Pa'-kopa' èlèng, èlèngnga sakoranci. Eppa'na ollè paparèng, ana' tambang tao ngajhi. He, ca-kanca kabbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyama abdhina Fatir Mangku Anugrah, artèèpon sè mangko rajhekkè dhâri sèko' bhâsa. Asmana rama abdhina Meri Kusbiantoro, sè adhinas neng Polres Bangkalan. Asmana èbhu abdhina Veronica Trihandayani, sè kantos mangkèn ngajhâri neng sakola'an SMA 2 Bangkalan. Kasennengnganna abdhina ngajhi bân amaèn bal. Cita-cita abdhina dhâddhi polisi sè hafal Al-Qur'an. Sakolana abdhina dhâri SD Muhammadiyah 1 Bangkalan. 9 taon omor abdhina. Abdhina ghâdhuwân pantun. Nyabâ' bhântal ka kamarra, panyabâ'na ta' ètemmo. Mon bâ'na terro pènterra, kodhu bhâjheng nyarè èlmo. Entar ka apotek ngombângè obhât kè' ghighi. Sadhâpa'na tapangghi na'-kana' lempo. Hafal Al-Qur'an tor ngamallaghi. Neng akhèrat marèngè mahkota dâ' rèng seppo. Bhângkalan abâli onèng, Bhângkalan parjhughâ. Mator sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan Ping Ana' nomor urut 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng èbhu sè abdhina molja'aghi. Ca-kanca Cong Kènè' Bhing Ana', kennalaghi nyama abdhina Erkanza Olivia Nala. Biyasa èolok Kanza. Abdhina bâkkèl dhâri UPTD SDN Burna 1. 10 taon omor abdhina, compo' abdhina è tèmor lorong Burna. Abdhina terro dhâddhiyâ dokter. Nèka abdhina ghâdhuwân pantun. Ka dâpor tadhumpak cobik bâto, atèngka ta' cocok ka sojjhin. Abdhina ngèrèng Bhing Ana' è ka'dinto, tèngka lemmes raè sajân raddhin. Jhâ' kalèbhi mon Bhângkalan nèka bâdâ wisata religi sè sangat kasohor, èngghi panèka Pasarèyan Syaikhona Kholil sareng Makam Agung è Dhisa Plakaran Resbhâjâ. Bhing Ana' ta' endâ' nyèmpen lorongnga. Bhing Ana' mon lorong tombuwi kolat. Bhing Ana' ta' endâ' ngala' toronna. Bhing Ana' mon toronna rèng ta' pèlak. Sè ka'dinto pamator dhâri abdhina. Sala lopoddhâ ta' langkong nyo'on sapora. Bhângkalan abâli onèng, Bhângkalan parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ingatkan kembali kepada seluruh supporter untuk tetap menjaga agar tetap kondusif. Selanjutnya penampilan dari Cong Kènè' dengan nomor urut 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngakan plotan ngènomma teh poci. Entar dâ' molodhân nyarè amal, kennalaghi tarètan, sèngko' Cong Eji dâri SDN Banyuaju Tello' Kamal. Nompa' sampan ka dhisa Tajungan, mellè ghentèng bi' mellè kasor. Ayo, tarètan, entar dâ' Bhângkalan, wisatana ghenteng, masyarakaddhâ andhâp asor. Ollè mellè, Lè', kèng mellè jhuko' bhândheng. Ollè mellè, Lè', kèng mellè engko' sè palèng ghânteng. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya penampilan dari Pink Anak dengan nomor urut 12. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ghi' lagghu ngakan blèwa bân duwâ'. Kennalaghi, abdhina morèd dâri Demangan Duwâ'. Nyama abdhina Az-Zahra Nurrahmi Putri. Abdhina omor 11 taon. Abdhina asakola neng SDN Demangan Duwâ' Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân bakat atari. Cokop ka'dinto parkennalan dâri abdhina. Moghâ-moghâ dewan juri sè molja padâ kasokan. Sarèna sarè konèng. Roko' opot atolès mèra. Sarèna abdhina ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kembali, Cong Kènè' Pink Anak 11, 12. Dilanjutkan oleh penampilan dari Cong Kènè', nomor urut 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mellè sala ka Bhângkalan, karebbhâ èbâli ollè. Sè dâpa ka Bhângkalan, pas bârna ta' ghellem molè. Ta' langkong dâpa ka Rabu Samolja. Kennalaghi, nama abdhina Muhammad Afwan Brani. Abdhina bâkkèl dâri UPTD SDN Pejagan 5 Bhângkalan. 10 taon omor abdhina, seppo abdhina è Jalan Panca Burna. Hobina abdhina pencak silat. Mellè kangkong ka Balibara. Ta' langkong nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Pink Anak, nomor urut 14. Kè-rakè kakonèngan, nemmo sello èlang polè. Ayo sarèyaghi. Ayo sarèyaghi. Adhu ngennes abâ' bulâ, abâli ta' katemmo, abâli ta' katemmo, abâli ta' katemmo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parkennalaghi, nyamana abdhina Zirza Fariza. Abdhina asakola neng UPTD SDN Pejagan 1, Bhângkalan. Omor abdhina 12 taon. Hobi abdhina amassa'. Pangaterrona abdhina terro dhâddhi polwan. Mellè na'-enna' ka Mekka. Ngobângè po'lot pas èkerrat. Dhâddhi na'-kana' jhâ' kamalangka, sopajâ salamet dhunnya akhèrat. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dimma bârâ', dimma tèmor, Selanjutnya, penampilan dari nomor urut 15. Sapè buru dhuli buru. Sapè mèngkir dhuli mèngkir. Sapa ganteng jhelling ghâllu. Sala pènter ta' gir-ghighir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyama abdhina Daveta Pratama. Abdhina dhâri UPTD SDN Kraton Telok, Bangkalan. Jalan Kemoneng nomor 67 Burneh, panèka compo' abdhina. Tan-tarètan sadhâjâ. Tradisi sè kasohor dâ' macanagara è Polo Madhurâ ghi panèka kerrabhân sapè. Kerrabhân sapè Madhurâ ampon bâdâ è abhâd ka-14. Kerrabhân sapè panèka bânnya' cem-macemma, ghi ka'dinto, kerrab jhâr-jhârân, kerrab kènè', kerrab rajâ, kerrab onjhângan, bân kerrab karesidenan. Akadhi kerrabhân sè bâdâ'âghi Bhângkalan, sè tapongkor panèka kerrab karesidenan. Kerrabhân sapè ampon sabbhân taon èbâdâ'âghi sareng pamarènta Kabupaten Bhângkalan, ghi ka'dinto Dinas Kebudayaan bân Pariwisata Bhângkalan. Bhângkalan ampon ghâdhuwân lapangan kerrab sè saè, sè bâdâ sekkep, nyamaèpon Stadion Raden Panji Muhammad Nur. Tan-tarètan sadhâjâ. Tè-satèyan parlo areng, èpaè-keppaè jhâ' sampè' matè. Ayo nèngo' areng-bhâreng tradisi kerrabhân sapè. Cokop saka'dinto pamator dhâri abdhina, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, ping ana', nomor urut 16. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyama abdhina Adifa Karina. Abdhina asakola neng UPTD SDN Kemayoran 1, Bhângkalan. Compo' abdhina neng Kahyangan Residence, hobi abdhina apelèsèr. Apelèsèr ta' parlo jhâu, tarètan, cokop neng dâlem kottha Bhângkalan. Contoèpon, wisata mangrove sè bâdâ neng Bancaran. Torè tarètan-tarètan sadhâjâ, lestarèyaghi wisata sè bâdâ neng Bhângkalan, sopajâ terkenal sampè' dâ' mancanegara. Entar ka Kebanyar mellè satè. Jhâ' kaloppaèn atamba lontong. Bânnya' wisata sè noro'è atè. Wisata Bhângkalan tettep sè nomer sèttong. Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan dari Congkene' dengan nomor urut 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana abdhina Vicky Dima Wirakusuma. Abdhina asakola neng UPTD SDN Demangan Tello', Bhângkalan. Bapa' Èbhu Dewan Juri, abdhina apantuna, pèrengngaghi èngghi. Sapè lakè', sapè kerrab, sapè binè', sapè sono', jhâ' kaloppaèn jhâ' kalèp, pèlè kaulâ dhâddhi congkènè' sè cocok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan oleh ping ana' dengan nomor 18. Wa' ronjhângan la ètabbhu, ètabbhu. Ronjhânganna la amonyè. Monyèna sajân lanyèng, jân lanyèng, nyennengngaghi ka kopèng sè padâ ngèdhing. Rèng tanè padâ Onjhângan la amonyè-amonyè, tik tak tik tuk tik tak tik, senneng ongghu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalaghi, nyamana abdhina Anaya Hijriatus Dewa Agustin. Abdhina biyasa èolok Naya. Omor abdhina 10 taon. Sakolana abdhina neng UPTD SDN Pejagan Sèttong, Bangkalan. Abdhina terro dhâddhiyâ budayawan Bangkalan. Eh, congkènè' bhing ana', engko' andi' pantun, rè, kèdingngaghin, yâ. Sapa rowa sè andi' tarna', mano' poter potè buluna? Sapa rowa sè andi' ana', sala pènter bhâghus atèna? Congkènè' jhâbbhing ana', pangastètè dâlem odi'na. Mompong bâ'na ghi' na'-kana', kodhu toro' ca' ka rèng towa, toro' ca' ka rèng towa. Bangkalan Abulyone, Bangkalan parjhughâ. Salam budaya dan pariwisata. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya akan ada penampilan dari Congkènè' dengan nomor urut 19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka Madhurâ lèbât Baliga. Ta' loppa mellè nasè' serpang. Kadhi ponapa kabhârra panjhennengngan sadhâjâ? Malar moghâ sehat bân lapang. Parkennalaghin, abdhina Raina Raka Aryana, aomor 11 taon. Abdhina asakola neng SDN Kemayoran Sèttong, Bangkalan. Kasennengngan abdhina amaèn bulu tangkis sareng amaèn gitar. Kabudaya'an sè khas bân terkenal è Madhurâ èngghi ka'dinto kabudaya'an Kerrabhân Sapè. Kerrabhân Sapè èngghi ka'dinto ikon kasennèyan tradisional è Madhurâ. Sè ta' hanya terkenal è tingkat nasional, jhughân terkenal è tingkat internasional. Kerrabhân Sapè èbâdâ'aghin sabbhân taon. Kerrabhân Sapè dhâddhi identitas orèng Madhurâ. Parlo kèrana kita, masyarakat Madhurâ, melestarikan kasennèyan tradisional Kerrabhân Sapè. Kaulâ pantonaghi. Ka Mertajasa nyekkar ka makam Syekhona. Jhâ' loppa mellè odheng. Sala lopoddhâ nyo'on saporana. Jhâ' loppa dhukung dân kaulâ sè palèng ghântheng. Bhângkalan Abulyone, Bhângkalan parjhughân. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu juri, kennalaghi, asmana abdhina Nafisa Salsabila, kelas 5 dhâri SDN Pancaran 2 Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân kasennengngan maca puisi sareng dhungèngan Madhurâ. Bânnya' dhuri atal-talan, dhuri kènè' ghâbây lèntè, bânnya' juri è Bhângkalan, namong juri Ping Ana' sè maso' ka atè. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ping Ana' nomor urut 20. Selanjutnya, akan ada penampilan dari Congkene' dengan nomor urut 21. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ca-kanca sadhâjâ, kadhi napa kabhârrâ? Alhamdulillah. Kennalaghi, nyama abdhina Ahmad Ubaidillah Fahmi, biyasa èolo'è Fahmi. Abdhina omor 12 taon. Abdhina asakola neng SDN Kelan 2, Kecamatan Soca. Abdhina senneng amaèn bulu tangkis. Alhamdulillah, kèngèng juara sèttong sa-Kecamatan Soca. Mellè kangkong ka Sorbhâjâ. Aghâbây pellotan ècampor ghulâ, ta' langkong tarètan sadhâjâ. Saporana sala lopot bhâdhân kaulâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 22. Assalamualaikum, tarètan sadhâjâ. Waalaikumsalam. Dâremma kabhârrâ, saè ghi? Jhâr-kalènjhâr asapèda èngkalan. Molèna mellè jhuko' kakap. Perkenalaghi, kaulâ Rifka Cebbheng Bhângkalan. Asal Burneh, semma' so Pasar Langkap. Onèng ghi Pasar Langkap? Asma abdhina Rifka Fauzia, biyasa èolok Rifka. Abdhina asakola è SDN Langkap 2, kellas 4. Omor abdhina 10 taon. Kasennengnganna abdhina nyanyi bân atari. Dâ' pasar mellè jhuko' kerrèsè. Jhuko' kerrèsè acampor atè. Bhângkalan nèka kottha santrè, orèng ngator ngastètè. Sèrèna sèrè konèng. Roko' opet atolès mèra. Sèrana bulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum. Bhângkalan abâli-olè, Bhângkalan parjhughân. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong, Ping Ana' 22. Selanjutnya penampilan dari Congkene' dengan nomor urut 23. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi ponapa kabhârèpon tan-tarètan sadhâjâ? Sabâ' rotèna, bungkos nangkèna. Mellèya lontong ka Mordhâjâ. Seddhâ' robâna, alos tèngkana. Panèka kacong dhâri Madhurâ. Kennalaghi nyamana abdhina Fahri Saka Ataya. Abdhina biyasa èsambhât Fahri. Abdhina asakola neng UPTD SDN Kemayoran 1 Bhângkalan. Omor abdhina 11 taon. Dhâlemma abdhina bâdâ neng Pondok Halim 2 Bhângkalan. Hobina abdhina amaèn bal, asepèdaan, sareng rennang. Cita-citana abdhina terro dhâddhi Panglima TNI. Rama, Èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, onèng ghi tentang Rato Èbhu? Masyarakat Kabupaten Bhângkalan tanto cè' bhungana alantaran nyèmpen abhun-èbhun wisata sè tadâ' tandhinganna sareng kottha laènna neng Polo Madhurâ. Kalontaèpon, è ka'dhissa' bâdâ pasarèyanèpon Èbhu sè ampon abhâbhârraghi rajâ-rajâ Madhurâ. Bângonan pasarèyan sè omorra ratosan taon èrabât kalabân saè bâdâ neng komplek pasarèyan Air Mata, Dhisa Buturan, Kacamadhân Arosbhâjâ. Pasarèyan Rato Èbhu ka'dinto èngghi panèka pasarèyan orèng binè' molja sè asmaèpon Syarifah Ambami. Saka'dinto perkenalan abdhina. Sabellunna ètotop, abdhina panontot dhimèn, ghi. Mano' nongko' lopot ètèmbhâk. Tampar lanjhâng sè narèk ghâpananna. sèngko' noro' Congkènè' Bhing Ana'. Malar moghâ dhâddhiyâ mennangnga. Mator sakalangkong sadhâjâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Bhing Ana' nomor 24. Senneng ongghu. Ayo kanca-kanca padâ angabhunga, tèra' bulân kanca cè' sennengnga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong dâ' para seppo sè ampon rabu è ka'dinto. Kennalaghi, nyama abdhina Bilqis Putri Azahra. Abdhina dhâri UPTD SDN Pejagân Sèttong Bhângkalan. Hobi abdhina aghâmbhâr. Pangaterro abdhina pangarebbhâ dhâddhi arsitek. Namen cabbhi, namen bhâbâng. Terrong perrat ngèbâi jhâmo. Ajhâr ngajhi, ajhâr abhâjâng. Dâ' akhèrat ghâbây sango. Sè ka'dinto pamator dhâri abdhina, mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhângkalan abâli onè, Bhângkalan parjhughâ. Selanjutnya, penampilan dari Congkènè' dengan nomor urut 27. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyamana abdhina Noval Rovansa. Abdhina biyasa èsambhât Noval. Omor abdhina samangkèn 11 taon. Abdhina kellas lèma'. Abdhina andi' cita-cita sè rajâ, èngghi panèka terro dhâddhiyâ arsitek pembangunan. Hobi abdhina senneng aghâmbhâr. Abdhina sakola neng UPTD SDN Kebbhâng Bhângkalan. Compong abdhina Jhâlân Kebbhâng Morangan. Bâbâdâna kanca satomanè tadâ' Dhisa Kebbhâng. Dhisa Kebbhâng ka'dinto sala sèttongnga dhisa palèng dâjâng dhâri Kecamatan Bhângkalan. Sabbhân taon è Dhisa Kebbhâng èbâdâ'aghi rokat tasè'. Tojjuwèpon èngghi ka'dinto kaangghuy kasalameddhân Dhisa Kebbhâng, otamaèpon dâ' sadhâjâna orèng majâng. Abdhina ghâdhuwân pantun, ghi. Prèng-norèng è pèngghir jhurâng, ngolak dlubâng bâddhâna nasè', torè kanca amaèn kebbhâng, è Dhisa Kebbhâng bâdâ rokat tasè'. Mator sakalangkong ca-kanca sadhâjâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana abdhina Adara Nathaniela Sabina. Abdhina èlaèrraghi è kottha Bhângkalan. Abdhina asakola neng SDK Maria Fatima, kellas lèma'. Kasennengngan abdhina anyanyè. Omor abdhina 11 taon. Mellè eppet bârna mèra. Mellè pècè ghângan kangkong. Sala lopot nyo'on sapora. Dâ' sadhâjâna, mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan dari Congkènè' dengan nomor urut 29. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi abdhina, bhâdhân abdhina asmaèpon èngghi ka'dinto Nuril Hikam Gulamur Rizky, dhâri UPTD SD Negeri Campor 1, Kecamatan Geger. Dâ' ca-kanca sadhâjâ, kacongkènè' bân bhing ana', kaulâ ghâdhuwân pantun. Ngèrèng mèrengngaghi. Ngala' lalang è panglèghur, nompa' rata asampèranna, ta' lang-lang dhika lebur, kor jhâ' loppa dâ' Pangèranna. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, bhing ana' dengan nomor 28. Yâ, Lè', yâ, Lè', adâ' ghellâng soko, pajhâlânan nètèr kolèna. Raddhin konèng, bhing, raddhin konèng, pamèsemma cè' larangnga, pamèsemma enga' bulân, bulân tangghâllè mabellâs. Yâ, Lè', yâ, Lè', adhu ghellâng soko, palèmbâyâ mèltas panjhâlin. Bâ' ollèya, Cong, bâ' ollèya, noro' bunte' ka budina, noro' bunte' ngaterraghi, ngaterraghi ka bengkona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator ghâlânon dâ' para rabu sè molja'aghi, sè ampon hadir è Gedhong Merdeka ka'dinto. Bhâdhi ngoladhi pamèlèyan congkènè' bhing ana' taon 2022. Ca-kanca congkènè' bhing ana', padâ bârâs? Kennalaghi, abdhina Arliandra Malsa Vidiatra. Biyasa èolok Malsa. Abdhina asakola neng UPTD SDN Bagan Sèttong, Bangkalan. Omor abdhina 10 taon. Pangaterro abdhina atari. Pangarep abdhina dhâddhiyâ sajarawan Madhurâ, akadhi Dizawawi Imron. Rama, èbhu, ca-kanca bân para rabu, Bhângkalan èkennal sareng kottha dzikir bân sholawat. Sè ka'dimma bâdâ wisata religi, èngghi ka'dinto Pasarèyan Kyai Haji Sahona Holil, Pasarèyan Sultan Abdul Qadirun, sareng Pasarèyan Èng Mata Èbhu. Bâdâ polè wisata alam ghâbâyân, èngghi ka'dinto TRK, Taman Rekreasi Kota, Taman Pasèbân, bân wisata Bancaran. Bâdâ polè dhâ'ârân sè saè dâri Bhângkalan, èngghi ka'dinto nasè' kebbel dâri Kacamadhân Telaga, soto cakalan dâri Kacamadhân Sapolo, bân nasè' serpang dâri Kacamadhân Bhângkalan. Bâdâ polè en-maènan sè khas dâri Bhângkalan, èngghi ka'dinto tanjhân, pè-sapèyan, dhâko, blèkken. Ca-kanca, yâ engko' ngibâ blèkken, rè. Ayo, ayo, sapa sè amaèna? La, mon dâ' iyâ tandhâna engko' kala, yâ. Wis, yâ, cokop sè amaèn. Yâ, engko' ghi' andi' pantun, èdingngaghi, yâ. Ka roma ngala' todi', sè èdhântè' tana sangkolan. Parcoma sampèyan odi', mon ta' bisa maperna Bhângkalan. Kè' bengkong cè' sarana, ta' langkong abdhina nyo'on sapora. Bhângkalan abâliyâna Bhângkalan parjhughâ. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan Congkènè' dengan nomor urut 31. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyama abdhina Muhammad Dimas Anugrah Setiawan, sè kasambhât Dimas, omor 11 taon. Abdhina ajhâr è SDN Belaja 2 Bangkalan. Abdhina aghâdhuwi è bidang tilawatil Qur'an. Abdhina andi' cita-cita molja, dhâddhi kèyaè. Saka'dinto perkenalan abdhina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Pink Anak dengan nomor urut 30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ panèka tarètan orèng Bhângkalan. Ngèrèng Pink Anak tarètan. Bismillah mennang. Sè seddhâ' èngghi kaulâ, sè manès èngghi kaulâ. Masa' ta' mennanga? Masa' ta' mennanga? Mator sakalangkong tepuk tanganèpon. Alhamdulillah, juri mèsem. Bâdâ arebbhân mennang. Halo, tarètan-tarètan sadhâjâ. Kennalaghi, abdhina Gadis Kalisha. Abdhina asakola neng UPTD SDN Kemayoran 1 Bhângkalan. Compo' abdhina neng Pondok Halim 2. Hobi abdhina atari. Tari panèka sala sèttong budhâjâ sè bâdâ neng Bhângkalan. Bânnya' macemma budhâjâ neng Bhângkalan salaèn atari. Contoèpon, akadhi bhâtek. Bhâtek panèka bâbârisan budhâjâ sè kapèng sèttong. Bânnya' macemma bhâtek, akadhi bhâtek sè èangghuy abdhina nèka, sè anyama bhâtek tolès Madhurâ, sè dhâri Sukabumi, sè ajenis sè' Malaya. Sè' artèna ombâ' tasè'. Bhâtek sè' Malaya panèka bhâtek sè dâ'-adâ' bâdâ neng Jhâmbhumè. Torè tarètan-tarètan sadhâjâ, lestarikan budhâjâ sè bâdâ neng Bhângkalan. Penonton, mator ghâlânon, abdhina apantonnaghi. Mano' merra' raddhin buluna. Mano' potèr bulu potèna. Gadis Kalisha lakar ta' raddhin tarètan. Tapè seddhâ' robâ tor bhâghus tèngkana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kacong kènè' duping ana', pangastètè dâlem. Hadirin diharap tenang. Selanjutnya, penampilan dari Cong Kènè' dengan nomor urut 33. Ghâi' bintang ngalè' ghâgghâr bulân, paghâi'na jhânor konèng, kaka' entar alè' sajân jhâu, pajhâuna ghân lon-alon, lèya ètes-tes kembhâng, ates-tes toja'-tojâr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng Èbhu, kennalaghi, nyama abdhina Hasbi Rizkillah. Abdhina asakola neng UPTD SD Menjangan 1, Bhângkalan. Abdhina omor 10 taon. Hobi abdhina amaèn bulu tangkis. Eh, Cong Kènè', jhâ' maèn HP malolo. È Bhângkalan bânnya' èn-maènan. Bâdâ lajângan, tanjân, pè-sapèyan. Mon amaèn lajângan, terro bânnya' angènna, olok angènna. Peu, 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 pe. Jhuko' bellana' nasè' tèla. Nyarè senter è bâbâna para. Mon ghi' kana' pabhâjângnga sakola, mala pènter bilâna towa. Kaciput ghulâ mèra, sala lopot nyo'on sapora. Bhângkalan bulâna, Bhângkalan parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 32. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyamana abdhina Kristina Luturmas. Abdhina èlahèr è kottha Bhângkalan, tangghâl 26 Oktober 2012. Abdhina sakola neng SDK Maria Fatima Bhângkalan. Hobi atau kasennengngan abdhina atari. He, congkènè' bhing ana', abdhina punya pantun, èdhingngaghi, yâ. Ngèbâ sèkep ka jhâuna. Sè dâpa' ngèbâ atèna. Jhâ' kalep dâ' abdhina, sè seddhâ' manès robbhâna. Bhing ana', pong-pong bâ'na ghi' na'-kana'. Bhing ana'. Sekali lagi untuk seluruh penonton, supporter diharapkan untuk tetap kondusif, Bapak Ibu, agar peserta dapat berkonsentrasi dan memberikan penampilan yang terbaik. Selanjutnya, Congkènè' dengan nomor urut 35. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmaèpon bhâdhân kaulâ Misbah Al-Faizi, biyasa kapra èsambhât Faiz. Abdhina asakola neng SDN 11. Hobi olahraga kong-langkong amaèn bal-balan. Pangaterrona abdhina èngghi panèka dhâddhi TNI Angkatan Laut. Tè Mu'is entar nyolo. Ollè bhândheng tor birsana, abdhina Faiz dhâri Sepolo, kacong ghântheng bhâghus tèngkana. Saka'dinto bisaos pamator abdhina, manabi bâdâ sè korang, parjhughâ nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Ping Ana' nomor 34. Ta' aghâyâng tol-tol, kaju sangon ètata'a. Ta' aghâyâng tol-tol, kaju tatal pas èjemmor. Ta' aghâyâng tol-tol, ngèrèng abângon dhisana, ngèrèng abângon dhisana, nojjhu rakyat adil makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri sareng para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi, ca-kanca Congkènè' Ping Ana', perkenalaghi, nyama abdhina Malika Zara Hardian. Biyasa èsambhât Ara. Omor abdhina 10 taon. Sakola abdhina neng UPTD SDN Kemayoran 1, Bhângkalan. Hobi abdhina amaèn musik sareng anyanyi. Cita-cita abdhina pagghun terro dhâddhiyâ Bupati Bhângkalan. Kadhi ponapa panjhennengngan sadhâjâ? Setuju? Alhamdulillah. Dewan juri sareng para rabu sadhâjâ, ca-kanca Congkènè' Ping Ana', abdhina nyo'on èdhi terro ngennallagiyâ wisata religi sè bâdâ è Kottha Bhângkalan, èngghi ka'dinto Pasarèyan Syaikhona Kholil. Pasarèyan Sultan Kadirun è Masjid Agung. Pasarèyan Aèng Mata Rato Èbhu è Rosbhâjâ. Dewan juri sareng para rabu sadhâjâ, ca-kanca congkènè' bhing ana'. Abdhina ghâdhuwân pantun. Ngèrèng areng-sareng mèyarsa'aghi sadhâjâ èngghi. Mellè salak è kottha Bhângkalan, Bapa' Zakir nompa'a pesawat. Ngèrèng mèyos dâ' kottha Bhângkalan, ampon dhâddhi kottha zikir bân sholawat. Tongngaghi, ghi. Lancangnga jhâ' pakorang, bola'na jhâ' pasalbut, bhâjângnga jhâ' rang-rangrang, ngajhina pasegghut. Salamet molang arè Kottha Bhângkalan sè kapèng 491. Bhângkalan abâliyâna, Bhângkalan parjhughâ. Mator sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Congkènè' bhâjâng sakola tor ngajhi. Selanjutnya penampilan dari Congkènè' dengan nomor urut 37. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdhina Rafi Arifin dari SD Pencerahan 2 Bhângkalan. Abdhina kelas 6. Sapè lakè', sapè lakè', sapè kerrap, sapè binè', sapè sono'. Jhâ' kaloppaèn, jhâ' kèlap, mèlè kaulâ dhâddhi congkènè' sè pèlap. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, bhing ana' nomor 36, Dewan Juri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai tan-tarètan sadhâjâ, kadhi ponapa kabhârrâ? Alhamdulillah. Kennalaghi, nyama abdhina Vika Dimawira Kusuma, dhâri UPTD SDN Demangan Tello', Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân kasennengngan salaèn atari tor a-fashion. Bapa' Èbhu Dewan Juri, abdhina apantuna, pèrengngaghi nèngghi. Kalambhi pèssa'an ènyamaè gombor, kaangghuy rèng lakè' katon apamor. Bhângkalan mangkèn molang omor, moghâ saterrossa aman tor makmor. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri masih bersemangat, selanjutnya Congkènè' dengan nomor urut 39. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Entar ka pasar, mellè kalambhi, èangghuy ta' kabuwâ'. Kennalaghi, abdhina morèd dhâri Demangan 2. Kennalaghi, abdhina Alkistasul Halid Zain. Abdhina omor 11 taon. Abdhina asakola neng SDN Demangan 2 Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân bakat anyanyi. Cokop ka'dinto perkenalan dhâri abdhina. Moghâ-moghâ dewan juri sè molja padâ kasokan. Roko' obat cè' nyamenna. Sakèng larang kabellina. Tako' bâdâ sala ma'nana. Nyo'on sapora. dhâddhi ghâlina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, pèng ana' dengan nomor urut 38. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana abdhina Silva Nur Azura. Abdhina kellas 5, dhâri Bancaran 2 Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân kasennengngan salaèn maca puisi sareng ngajhi. Bapa' para èbhu juri, kaulâ ghâdhuwân pantun, pèrengngaghi, ghi. Ngola obi la ponapa? Ngèrèng akalènjhâr ka Bhângkalan, jhâ' loppa ngobângè nasè' serpang bân tajin sobi. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Bapak Ibu Dewan Juri, penampilan dari Congkene' dengan nomor urut 41. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta' langkong, tarètan. Abdhina Congkene' Bhângkalan. Asmaèpon Raihandra Saifuddin Pratama. Abdhina asakola neng SDIT As-Samadiyah Burneh. Abdhina aghâdhuwân pantun, tarètan. Èdingngaghi, yâ, ghi. Korang ranyèng. Èocolaghi. Makam Air Mata Èbhu neng Rosbâjâ, Museum Cakraningrat neng Bhângkalan. Abdhina nyo'on du'a, moghâ abdhina dhâddhi Congkene' Bhângkalan. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, pèng ana' dengan nomor urut 40. Kè'-rangkè' ka konèngan, nemmo sello' èlang polè, sarèyaghi ajâm potè, sarèyaghi ajâm potè. Kè'-rangkè' ka konèngan, nemmo sello' mè' èlang polè. Ayo sarèyaghi, ayo sarèyaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama, Èbhu, sareng dewan juri sè èmoljâ'aghi, kennalaghi, nyama abdhina Madina Safi Ramadanti Suryantara, èsambhât Madin. Omor abdhina 10 taon. Abdhina asakola è UPTD SDN Kemayoran 1, Bhângkalan. Kellas 4. Hobi abdhina alangngoy. Abdhina terro dhâddhiyâ Kepala Dinas Pariwisata Bhângkalan. Akadhi Pak Faisal, ta' èngghi Pak Faisal? Nyo'on èdhi, abdhina terro ngennalaghinah wisata religi è Bhângkalan. Èngghi panèka, sèttong, pasarèyan Syaikhona Kholil è Malaja. Duwâ', pasarèyan Sultan Kadirun è Masjid Agung. Tello', pasarèyan Rato Èbhu è Rosbâjâ. Rama, oh Rama. Èbhu, Èbhu. Abdhina ghâdhuwân pantun, mèrengngaghi, ghi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin diharap tenang, masih ada sekitar 20 peserta lagi. Selanjutnya, Congkènè' dengan nomor urut 43. Abhâjângaghi, aplèsèr ka Mekkasân. Lèghâ' Congkènè' è Bâto Ampar. Kennalaghi tarètan, abdhina Muhammad Syakir Ali Husain. Ghâ-moghâ dhâddhi Congkènè' è Disbudpar. Para bapa', para èbhu sè molja, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyama kaulâ Muhammad Syakir Ali Husain. Rè-saarè èsambhât Syakir. Hobi kaulâ maèn bola è lon-alon. SD kaulâ SD Kemayoran Sèttong Bhângkalan. Kaulâ ghâdhuwân pantun polè. Mon kaulâ atanya, jâwâb ghi. Mon tabâli kennengnganna lakè' èngghi panèka? Saè. Mon tabâli kennengnganna ressè' èngghi panèka? Lerres. Kaulâ Kacongkènè' matorraghi mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 42. Assalamualaikum, tarètan sadhâjâ. Abdhina Adefa Makaila Fahira. Abdhina sakola neng UPTD SDN Kemayoran Sèttong Bhângkalan. Omor abdhina 10 taon. Abdhina cè' sennengnga anyanyi. Saongghuna bânnya' sakalè lagu sè dhâri Bhângkalan. Contoèpon, Soto Madura, Wa' Ronjhângan, Pajhâr Lagghu, bân Tandhu' Majâng. Tarètan sadhâjâ, torè ngèrèngnga abdhina anyanyi, ghi. Ngapotè wa' lajârâ è tangalè, rèng Majâng tantona la padâ molè. Tarètan, onèng ghi, lagu Tandhu' Majâng panèka sè acarèta'aghi parjuwangan orèng Majâng Madhurâ. Nyabrang tasè' bân ombâ', sareng angèn sè tandhâs, nyarè jhuko' kaangghuy ngèngonè kalowargaèpon. Tarètan sadhâjâ, abdhina pantunna ghi. Nanemmaghi tombu sokon. Tebbhing kerrep bânnya' kalana. Pong-pong ghi' odi', torè parokon. Ma'lè salamet pola tèngkana. Sèttong aghi' ghi. Bâdâ terrong è Kalapatè. Arasoghân celleng molos. Sakalangkong satolos atè. Dâ' ajunan kalabân tolos. Bhângkalan bâliyonè, Bhângkalan pajhughân. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang tersisa peserta Ping Ana' saja, Bapak Ibu Dewan Juri, dengan nomor 44. Ora, ora, orèng Madhurâ aoca' Jhâbâ. Bânnya' cong ana' èna', jhebbhing pèkkèrra ta' ghenna' aolèng-ngolèng. Pompa maleppa akal-akalan, ampon ta' mèkkèr sadhâjâ adat. Sènga' jhâ' leppa rèya Bhângkalan. Salam sejahtera, Om Swastiastu. Kennalaghi, nyama abdhina Legina Narulita Harakan. Abdhina biyasana èjhuluk Legi. Abdhina dhâri UPTD SDN Dhemmangan 1 Bhângkalan. Compo' abdhina Bâncaran, Bhângkalan, kottha sè ètarèsnaè kennengnga kalahèranna abdhina. Dhâri Bhâligâ sampè' Tanjung Bumè, dhâri Labâng sampè' Keramat, samangkèn ampon bânnya' wisata panorama sè bhâghus. Contoèpon, Siring Kemuning è Tanjung Bumè, Talango bân Mangrove è Sapolo, Pasèbân bâdâ neng tengnga-tengnga kottha. Ta' kala sareng wisata tradisi bân wisata religi. Wisata tradisi èngghi ka'dinto Daul Togtog dhâri Bhâligâ sè bâdâ teppa' bulân Ramadan, Topèng Patèngtèng è Mudung, Serondèng dhâri Tanjung Bumè, bân ghi' bânnya' sè laènnèpon. Sè ta' kala tasohor èngghi ka'dinto Kerrabhân Sapè sampè' kalowar mancanegara. Samangkèn wisata religi. Religi, wisata panèka ampon jhâ' tanya'aghin. Wisata religi èkasokan orèng Bhângkalan kantos lowar Bhângkalan. Èngghi ka'dinto makam Syaikhona Kholil bân jhughân makam Syarifah Ambami sè èjhuluk Rato Èbhu. Manabi korang jelas, nyo'on lèngghina neng Dinas Kebudayaan bân Pariwisata Bhângkalan. Ton kerbhuy entar ka dâjâ mellè gabus arghâna larang, ngèrèng ngangghuy bhâsa Madhurâ, malè ta' obus, malè ta' èlang. Ngèrèng ca-kanca sadhâjâ, ngangghuy bhâsa Madhurâ, saè ongghu. Cokop saka'dinto pamator dhâri abdhina. Sala lopot nyo'on sapora. Salam budhâjâ. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, ping ana' dengan nomor urut 46. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kennalaghin, nyama abdhina Erza Elena. Abdhina asakola è UPTD SDN Dhemmangan 1 Bhângkalan. Alamat abdhina è Jhâlân Kiai Haji Motoha, nomor 36. Hobi abdhina atari bân arennang. Ca-kanca sadhâjâ. Kennengngan wisata è Bhângkalan panèka samangkèn ampon bânnya' sè ghus-bhâghus. Amarghâ dhukunganèpon Dinas Kebudayaan bân Wisata Bhângkalan. Contoèpon èngghi ka'dinto, Talango è Sapolo, Mangrove è Sapolo, Pasèsèr Siring Kemuning è Jungbume. Bân sè ta' kala polè, sè bâdâ è tengnga-tengnga kottha, èngghi ka'dinto Taman Pasèbân. Pasèra sè ta' kennal Taman Pasèbân? Mon sampè' lo' kennal Taman Pasèbân, jhâ' ko-ngako dhâddhi Bhângkalan. Ca-kanca sadhâjâ. Pasèbân bâdâ è tengnga-tengnga kottha. Palèng semma' sareng Masjid Agung. Jhâ' ko-ngako dhâddhi Bhângkalan kottha. Mon kèng tao, Bhângkalan gung-nanggung. Saka'dinto pamator abdhina, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan dari Peng Anak dengan nomor urut 48. Adhu tarètan, cabbheng Madhurâ, raddhin tonèng seddhâ' rabana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyama abdhina Sibila Lona Margareta. Abdhina asakola è UPTD SDN Pangeranan 3 Bhângkalan. Alamat abdhina è Durinan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, pèng ana' dengan nomor urut 50. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pèng tello' ngangghi biddhi' non-tennon. Pèng pella' mon maèna jhâ' atana'. Pèng pella' ajhâ' kadhi' mon semmara. Pèng pella' mon maèna tor dâ' kanna'. Rama, Èbhu, perkenalaghi, nyamana abdhina Azila Kanza Azara. Abdhina asakola è UPTD SDN Beliga 3. Abdhina omor 9 taon. Hobi abdhina asapèdaan. Cita-cita abdhina dhâddhi tentara. Ngala' sèrè è bhungkana, ngala' ghân sakonè', kennè sèrè rèng towana sè arabât dhâri ghi' kènè'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhângkalan parjhughân. Terima kasih, pèng ana' nomor urut 50. Selanjutnya, mengingatkan kembali kepada seluruh supporter untuk tetap menjaga agar tetap kondusif. Kita saksikan bersama penampilan pèng ana' dengan nomor urut 52. Raden Koneng, Potrè Madhurâ, pajhâlânna nètèr kalènang, èdheng-pandheng ta' abhusana, palèmbâyya meltas panjhâlin, alos ongghu tèngka ghulina, nandhâ'aghi tèngghi dârâjhâddhâ. Adhu, tarètan, kapencot atè, mon nangalè Potrè Madhurâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sè padâ molja, kaulâ aghâdhuwân pantun. Ka Sorbhâjâ mellè motor. È Pasar Kapasan ambu mellè keju. Sadhâjâ torè padâ paakor sopajâ Bhângkalan atamba maju. Abdhina Sinta Selvia Astuti, samangkèn omor 12 taon. Abdhina mènangka bâkkèl dhâri UPTD SDN Penjagaan 5 Bhângkalan. Compo' abdhina èngghi ka'dinto è Jalan Pemuda Kafa, Kampong Juno, Bhângkalan. Abdhina aghâdhuwân hobi èngghi ka'dinto atarè. Nanem cabbhi è dhâlem pot. Ngala' odhâng è dhâlem pettè. Manabi bâdâ sala lopot, jhâ' sèmpen dhâlem atè. Saka'dinto bisaos pamator dhâri abdhina. Manabi bâdâ sala lopotta, ta' langkong nyo'on sapora. Mator sakalangkong. Bhângkalan abâli onèng, Bhângkalan parjhughân. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, pèng ana' dengan nomor urut 54. Hadirin diharap tenang. Assalamualaikum warahmatullahi. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghin, nyama abdhina Suraya Syahida. Sakola'èpon neng UPTD SDN Demangan Sèttong Bhângkalan. Samangkèn abdhina kellas tello'. Omor abdhina 9 taon. Kasennengngan abdhina nembhâng sareng amaèn musik. Tik tak tik tuk tik tak tik, tik tak tik tuk tik tak tik. Sowara napa nèka ghi? Napa? Jhârân. Sala. Tik tak tik tuk tik tak tik, tik tak tik tuk tik tak tik. Senneng ongghu. Napa nèka? Wa' ronjhângan la ètabbhu', ètabbhu'. Ronjhânganna la amonyè. Monyèna sajân ranyèng, jân ranyèng, nyennengngaghi ka kopèng, padâ ngèdhing. Ronjhângan, ronjhângan panèka sè èghâbây kennengngan tottona padi sareng orèng tanè. Dhimèn orèng tanè dhujâna maèn bu-tabbhuwân sè ènyamaè dhuka ronjhângan. Dhuka panèka monyèna, ronjhângan kennengnganna. Dhuka ronjhângan panèka bâbârisan budhâjâ Bhângkalan sè ampon kalèp bân ètingghâllaghi. Mellè plotan pakanna dhârâ. Mellè lomarè kasor bâjâ. Torè tarètan Madhurâ, padâ ajâgâ budhâjâ Madhurâ. Salam budhâjâ. Mellè peccot ka Tana Mèra. Sala lopot, nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dimma bârâ', dimma tèmor, he, mara dhuli, mompong sèngko' ta' abâ'. Selanjutnya, penampilan pèng ana' dengan nomor urut 56. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana abdhina Afiko Kamelia. Abdhina asakola neng Bancaran 2 Bhângkalan. Abdhina ghâdhuwân kasennengngan apuisi sareng aghâmbhâr. Entar ka Sampang lèbât Ketapang. Dâpa' ka Sampang mellè jhuko' cakalan. Kaulâ Fika dâri Bancaran 2. Ghâ-moghâ Bapa' Ibu juri mèlè kaulâ dhâddhi pèng ana'. Saalir, alir, alir, kong. Lir saalir, lir saalir, alir, alir, kong. Sapanèka sè ngombi tarnya', leng-celleng bânnya' buwâna. Sèra nèka ka' sè andi' ana', èdheng-pandheng seddhâ' robâna. Para rama sareng èbhu sè abdhina molja'aghi, abdhina aghâdhuwân pantun. Akalènjhâr nyarè kobista. Ngobângè Pasar Selasa. Ngèrèng ca-kanca wisata Kota Bangkalan sè palèng luar biasa. Nyamana abdhina Kalifizlan Tias Ruro, 11 taon omor abdhina, abdhina bâkkèl dâri UPTD SDN Pajâgân Lèma' Bangkalan, compo'na abdhina Jalan Trunojoyo Gang 7, Satowan Pajâgân Bangkalan. Kasennengnganna abdhina atari. Bangkalan apèlèyonèng, Bangkalan parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan pèng ana' dengan nomor urut 60. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng Èbhu, kadhi ponapa kabhârèpon? Padâ saè sadhâjâ? Ca-kanca congkènè' bhing ana', dâ' remma kabhârra? Alhamdulillah, sehat kabbhi. Rama sareng Èbhu, kennalaghi nyama abdhina Aura Aulia Kaisa. Abdhina bâkkèl dâri UPTD SDN Demangan 1, Bhângkalan. Compo' abdhina è Jalan Sultan Abdul Qadirun, Demangan. Atari. Cita-cita abdhina terro dhâddhiyâ penari tradisional. Manabi sè laèn apantun, abdhina ghâdhuwân jhughân. Kaju soca, kaju cabbhi. Maghâbây èjhuwâl, ta' kèra soghi. Mayu ca-kanca kabbhi, kennalaghi wisata Bhângkalan sampè' ka lowar negeri. Ya, Lè', ya, Lè', adhu ghellâng soko. Pajhâlânan ètèkolèna. Raddhin Vio, Lè', Raddhin Vio. Pamisemma cè' larangnga, pamisemma enga' bulân, bulân tangghâl 15. Ya, Lè', ya, Lè', adhu ghellâng soko. Palèmbâr ya meltas panjalin. Bâ' ollèya, Lè', bâ' ollèya. Noro' bunte' è budina, noro' bunte' ngaterraghi, ngaterraghi ka bengkona. Saka'dinto pamator dâri abdhina, manabi bâdâ sala lopot, nyo'on sapora. Bhângkalan abâliyâne, Bhângkalan pajhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, bhing ana' dengan nomor urut 62. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyamana abdhina Firca Junalita. Omor abdhina 10 taon. Abdhina asakola è UPTD SDN Demangan 1, Bhângkalan. Abdhina alèngghi è Perum Pondok Halim 2, Bhângkalan. Abdhina èlahèrraghi è Sorbhâjâ tangghâl 7 bulân Juni taon 2012. Asmana ramana abdhina Juanda Santoso, asmana èbhu abdhina Vera Ariantini. Pangaterro abdhina manabi abdhina ampon rajâ, dhâddhiyâ pramugari. Abdhina andi' pantun, kèdingngaghin, yâ. Sarèna sarè konèng, roko' opet ètolès mèra. Sarèna bulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, penampilan dari bhing ana' dengan nomor urut 64. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyamana abdhina Olivia Maudina Firli. Abdhina biyasa èsambhât Olive. Abdhina omor 10 taon. Abdhina kellas 4. Hobina abdhina senneng atari. Abdhina andi' cita-cita sè rajâ, èngghi panèka terro dhâddhiyâ dokter spesialis. Abdhina asakola neng UPTD Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, ping ana' dengan nomor urut 66. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmaèpon bhâdhân kaulâ Najla Alifia Putri, kapra èsambhât Olive. Abdhina pottrè ontang-antèng, samangkèn abdhina morèd kellas 6 neng SDN 11. Kasokanna abdhina atari, kong-langkong tari dhâri Madhurâ. Pangaterro abdhina apoteker. Abdhina dhâri Kampong Lebak Bârâ', Dhisa Sepolo, Kecamatan Sepolo, Bhângkalan. È Dhisa Sepolo, sabbhân taon bâdâ adâ' èjhâuwâghi dhâri raksa bân bânnya' rejekkèna. Oi, tarètan sadhâjâ, abdhina andi' pantun, èdingngaghi ghi. Manabi bâdâ jhârum sè potong, jhâ' pamaso' ka dâlem pettè. Manabi bâdâ pamator sè korang atong, jhâ' pamaso' ka dâlem atè. Saka'dinto bisaos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih tetap peserta ping ana'. Selanjutnya kita beralih ke ping ana' dengan nomor urut 68. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, nyama abdhina Pitaloka Pramesti Regina. Biyasa èolok Pitaloka. Abdhina bâkkèl dhâri UPTD SDN Banyuaju 3 Kamal. Hobi abdhina adhungèng. Compo' abdhina è Perum Giliasri Kamal. Nèka abdhina ghâdhuwân panton. Ngèbâ kangkong ngangghuy pèkolan. Entar ka pasar, èporpa pèssè. Atè kerrong ka kottha Bhângkalan. Bhângkalan samangkèn dhâddhi kottha sè palèng saè. Sabbhân taon è Madhurâ la tanto rammè. Bânnya' kalabân bâdâna kerrabhân sapè. Bânnya' rèng manca padâ dâteng dhâri jhâuna. Padâ nèngghuwâ kerrabhân sapè Madhurâ. Sapè buru dhuli buru. Sapè mèngghir dhuli mèngghir. Sapè buru dhuli buru. Sapè mèngghir dhuli mèngghir. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya peserta ping ana' dengan nomor urut 72. Assalamualaikum, kanca sadhâjâ. Lestarèyaghi kabudayaan, barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya pemator terakhir. Nomor 74. Es lilin cabi, ayo bi, bitas ngonyer, ayo nyer, nyerra otang, ayo tang, tangghâl 6, ayo nem, nembung pètè, ayo tè, tèkos colèng, ayo lèng, lèngkar olar, ayo lar, lar kolar jeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama sareng Èbhu sè molja, kennalaghi, nyama abdhina Alni Amira Husni, èsambhât Amira. Abdhina asakola neng UPTD SDN Pajâgân 1 Bhângkalan. Abdhina senneng maca buku sareng sareng arennang. Pangaterro abdhina dhâddhi dokter. Samangkèn abdhina omor 11 taon. Mellè kalambhi bânnya' mèrènna, dhu ma' alèmpet salèrèddhâ. Patako' bâ'na dâ' Pangèranna, ma'lè salamet dhunnya akhèraddhâ. Manabi bâdâ patotor sè korang parjhughân, abdhina nyo'on sapora ghi. Bhângkalan ambliyonè, Bhângkalan parjhughân. Mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kacong kènè' dhuping ana', pangastètè. Hadirin, itulah penampilan performance dari ke-60 peserta Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Selanjutnya, kami persilakan kepada seluruh dewan juri untuk berdiskusi, sehingga nantinya akan menyaring seluruh peserta menjadi grand finalis Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Kami beri waktu kepada ketiga dewan juri untuk berdiskusi, menentukan siapa saja yang akan menjadi Congkènè' dan Pèng Ana' tahun 2022. Hadirin Bapak Ibu sekalian, sembari juri berdiskusi, kami persilahkan untuk seluruh peserta, juga kepada supporter dari peserta Congkènè' Pèng Ana' untuk dapat beristirahat sejenak untuk mempersiapkan juga peserta yang akan menampilkan penampilan terbaiknya di grand final nanti setelah pengumuman dari dewan juri. Kami istirahat sejenak. Namun dihimbau untuk seluruh peserta untuk tidak keluar dari area Gedung Merdeka karena waktu istirahat hanya 15 menit. Waktu istirahat hanya 15 menit, sehingga selanjutnya dapat lebih mudah untuk dikondisikan dan dapat dimulai kembali rangkaian acaranya, yaitu pengumuman untuk grand finalis Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Sekali lagi kami imbau kepada seluruh peserta Congkènè' Pèng Ana' untuk tidak meninggalkan area Gedung Merdeka karena istirahat hanya 15 menit dan akan dilanjutkan dengan pengumuman grand finalis Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Bagi Bapak Ibu supporter pendukung dari sekolah dasar, teman-teman peserta Congkènè' Pèng Ana' bisa dapat mengabarkan supporter-supporternya yang belum berkenan hadir di Gedung Merdeka untuk menonton live streaming YouTube di Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan atau Disbudpar Bangkalan. Kami akan live streaming di sana sampai pengumuman akhir dari Congkènè' Pèng Ana' 2022. Kalau istirahatnya cuma Cek, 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 cek. Mobil kehilangan. Kunci mobil. Cek, cek. Informasi diberitahukan kepada Bapak Ibu yang kehilangan kunci mobil. Nah, kalau kuncinya saya ndak mau, mobilnya saya mau. Kenapa kunci nètto' bânnya' è roma. Yang kehilangan kunci, ibu-ibu, dipersilahkan. Ini loh ya. Kalau ndak mau, mobilnya saya ambil. Ini kalau dari, ini bentuknya sepeda motor ya. Sepeda motor apa? Ya Allah, anring bâ'engnya. Ya. Baik, Bapak Ibu, tadi setelah kita lihat, anak-anak Bapak Ibu berani sekali. Ya, lantang sekali. Ya, sehingga anak-anak Bangkalan sekarang udah banyak dan fasih berbahasa Madura. Boleh berbahasa Inggris, boleh berbahasa Indonesia harus, dan bahasa Madura juga jangan dilupakan. Baik, untuk selanjutnya kami dari Sanggar Tarara akan mengisi kekosongan ini. Dipersilakan kepada Mbak di atas. Mbak Della sama Mbak Rani, dipersilakan lagu-lagunya, senyampang dewan juri beristirahat dan memilih mana yang masuk finalis ya. Ndak tahu diambil berapa. Sekarang dewan juri masih rapat. Oke, kali ini dilanjut lagi. Dilanjut lagi bareng Sanggar Tarara. Mungkin dari adik-adik di sini yang mau nyanyi bareng-bareng lagi. Atau dari Pink Kènè' dan Cong. Sambil nentuin ini ya, juaranya. Semoga dapat menampilkan yang terbaik, dapat juara yang terbaik juga, amin. Siap? Adek-adek, ada yang tahu lagu ini? Kacong Aryo. Kacong Aryo ya, bener ya namanya ya. Kacong Aryo. Kacong Aryo tahu lagu apa lagi, lagu Madura? Rabbhân Sapè. Oke. Apa lagi katanya? Oh, kenapa? Ini jagoannya siapa ini? Jagoan lagi makan. Atau itu, ada yang fansmu lagi makan. Gini, dari teman-teman ada yang mau request lagu Madura, kiranya lagu apa nih yang pengen dinyanyi? Oh, Soto Madura. Kacong Soto Madura tahu? Madura? Apa? Ngapotè? Ronjangan. Gimana, Yamso? Rombongan. Ya, boleh. Oke. Kamu siapa namanya? Yang ini jhebbhing siapa? Siapa? Aya. Aya. Aya, cantik sekali. Kacong. Coba nyanyi, nyanyi. Tepuk tangan dong buat dua jagoan ini. Jagoannya siapa ini, Anya? Bhing Anya dan Kacong Aryo. Tepuk tangan dulu dong, udah berani maju. Nanti gantian ya. Siapa lagi yang mau nyanyi di sini boleh. Wa' ronjhângan. Tepuk tangan buat Anya dan Kacong Aryo. Mungkin mau nyanyi lagi, apalagi lagu Madura yang bisa? Sudah capek? Masih belum capek ya? Soto. Mau nyanyi apa lagi? Soto Madura tahu? Mas Aryo sudah capek atau mau lagi? Mau duduk apa gimana? Mau nyanyi lagi apa sudah capek? Mau duduk aja. Terima kasih ya. Oh, udah capek. Udah capek Kacong Aryonya. Mungkin diganti kacong lainnya. Atau kacong yang lain mau maju? Kacong lain mungkin mau maju. Siapa? Siapa ini? Yang maju, semoga tambah ganteng yang maju ini. Yang maju semoga dapat sepeda nanti ya. Oh iya. Oh, ada. Hore. Kacong siapa namanya? Kacong siapa kamu namanya? Ke depan dong. Ada di depan, sayang. Siapa namanya? Dava. Dava. Jagoannya siapa, Dava? Waduh, itu gajah. Tuh fans semua ada di depan. Mau ngomong sesuatu mungkin? Enggak, oke. Mau nyanyi apa, sayang? Sini. Jangkrik, Bos. Siap? Siap dong. Teman-temannya boleh diajak nyanyi. Teman-temannya boleh. Suruh nyanyi berdiri, teriak bareng-bareng. Para pendukungnya Kacong siapa tadi namanya? Dava, Kacong. Kacong Dava mana? Boleh berdiri mungkin sambil joget. Yuk, angkat. Nyanyi bareng-bareng ya. Angkat dong bannernya. Nyanyi bareng-bareng ya, teman-teman. Boleh. Boleh tepuk tangannya dulu. Oke, tepuk tangannya dong. Buat kedua Congkènè' dan Ping Ana'. Pendukungnya masih semangat? Belum ngantuk kan? Sudah makan? Terima kasih. Siapa namanya? Sudah. Perkenalkan, namanya siapa? Terima kasih, teman-teman. Bilang. Terima kasih, teman-teman. Kamu juga mau ngomong? Perkenalkan, nama saya Suraya Syahida, biasa dipanggil Aya. Lucu. Cong Dava mau ngomong sesuatu? Enggak. Kenapa? Mau nyanyi lagi? Enggak, mau duduk. Terima, kenapa? Terima kasih, Kak Cong Dava. Oh iya, ada yang maju. Terima kasih, Cong Dava. Hati-hati ya. Oh iya. Namanya siapa ini? Ngadep, minta tolong bisa ya. Awas. Namanya siapa? Nyama abdhina Malika Zara Hardian. Dari SD? Abdhina asakola neng UPTD SDN Kemayoran 1 Bangkalan. Kemayoran 1 mana? Kemayoran 1. Mana ini? Aduh, sudah ngantuk. Belum. Semangat dong. Ini idolanya lo lagi berjuang. Mau nyanyi apa, sayang? Kenapa? Pottrè Madhurâ. Coba nyanyi, nyanyi, nyanyi. Oke. Nggak nyanyi sama Miminya, enggak. Miminya nggak dipanggil ke depan, enggak. Coba. Teman-temannya mungkin boleh berdiri, nyemangatin. Boleh dong. Mana pendukungnya ini? Belum capek kan? Teriak, mana pendukungnya? Oh, ternyata jepeng-jepeng pendukungnya. Sudah mulai lesu rupanya. Kita kasih Hamzah. Oke. Disapa teman-temannya, sayang. Disapa. Halo, nyanyi bareng aku ya. Sabar. Oke. Hebatnya mereka masih semangat buat ngasih ke idolanya. Mungkin mau ngomong sesuatu buat teman-temannya? Nggak ada. Kenapa? Teman-teman yang ngedukung di situ. Kenapa, sayang? Mau ikut nyanyi juga? Capek. Capek. Atau sudah capek? Oh, udah, oke, istirahat dulu. Terima kasih. Mana tepuk tangannya dari SD Kemayoran 1 nih? Oh, udah capek, udah siang ya? Mulai capek, mulai. Sik. Ya, kali ini masih spesial lagu anak-anak ini. Nah, kira-kira Kira-kira ada yang tahu lagunya nggak ya? Di sini dari teman-teman ada yang masih main permainan rem-reman? Masih? Masih tahu permainan rem-reman? Kacongnya tahu? Tahu main rem-reman? Tahu semua lagunya? Enggak? Tahu lagunya? Enggak. Tapi pernah main rem-reman? Pernah. Ada yang tahu lagunya? Coma bulâ mèsem ongghu, jhâ' kantos abit piyo ka iyâ. Piyo ka piyo, jhâ' sarè'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ta' kèra ètemmo. Piyo ka piyo, jhâ' jâgâ'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ampon mapan ongghu. Ini, buat yang belum tahu lagu Rem-Reman, ini adalah lagu Rem-Reman ya. Nanti kalau sambil main, boleh sambil nyanyi ya. Mèsem ongghu jhâ' kantos abit piyo ka iyâ. Piyo ka piyo, jhâ' sarè'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ta' kèra ètemmo. Piyo ka piyo, jhâ' jâgâ'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ampon mapan ongghu. Piyo ka piyo, jhâ' sarè'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ta' kèra ètemmo. Piyo ka piyo, jhâ' jâgâ'aghi. Bulâ sè ngèrèm, ampon mapan ongghu. Ya, itu tadi. Tepuk tangan dulu dong, boleh? Rem-reman ya, buat adik-adik, buat ibu-ibu sekalian. Mohon anak-anaknya diajari lagu-lagu Madura. Ya, biar gak Joko Tingkir ambek Biar tidak nganjuk. Ya. Biar lagu-lagu kita juga terlestarikan, sampai adik-adik kita juga bisa melestarikan dan tahu lagu-lagu daerahnya sendiri. Ya, terutama ini tugas guru-guru SD ya biasanya. Iya, betul. Mumpung anak-anak masih dasar ini ya, masih biar ingatannya lebih kuat. Iya. Ada permintaan, Pak. Permintaan apa, Mas? Lagu Tik Tutik. Oke. Boleh. Tik Titik. Tik Tutik. Pak Darso, kalau lagu Tik Tutik, Ini kebetulan nggak ada pasangan cowoknya. Iya. Ada yang mau jadi pasangan di sini? Ada yang tahu lagu Tik Tutik? Dari bapak, ibu, atau mas-mas kacong jebeng di sini? Mas Kacong, ada yang tahu lagu Tik Tutik, Mas Kacong? Ada? Atau boleh, ini tunggu, Congkènè', kenapa? Bingkènè', ada yang tahu lagunya? Lagu Tik Tutik, ada yang tahu nggak? Om Krisna. Oh, ada Mas Krisna ini ternyata, ya. Dulu Om Krisna ini penyanyi loh. Iya, sampai sekarang kok. Sampai sekarang masih penyanyi. Dasar saroneng kan apa banyak nyongkem, ah. Ini Ibu Rudi ya. Itu hafal penyanyi Ibu Rudi. Mari, Ibu. Monggo dari Bapak Ibu guru ada yang tahu lagu Tik Tutik? Ada, tapi kayaknya malu-malu deh. Saya butuh teman laki-laki untuk menyanyikan lagu ini. Atau nggak sama Pak Darso ya, Pak Darso? Belum ada yang tahu lagunya ya? Kali ini spesial. Perkenalan lagu baru. Soduna bâdâ dimma, Tutik? Mon tadâ' sè nengngana, lembuwâ ngala'a dhâjhi. Tik, Tutik, embuna bâdâ dimma, Tutik? Mon tadâ' orèng sèdhâ, èceppa'a ontal malang. Duna bunga, bunga, asapora katika, mon pas ollè, horè pas paroba, kor-akoran. Sambungnga bâdâ dimma, Tutik? Mon tadâ' orèng sèngko', lebbuwâ ngala'a dhâjhi. Tik, Tutik, sambungnga bâdâ dimma, Tutik? Mon tadâ' orèng sèdhâ, èceppa'a ontal Siap ini. Siap bertarung lagi. Siap dag dig dug dor menerima pengumuman nih. Siap dag dig dug dor dengan pengumuman. Oke, sekian dari kami. Terima kasih. Terima kasih. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Tarara. Mana tepuk tangannya untuk Sanggar Tarara? Wah, tegang semua kayaknya mau pengumuman ini ya. Di tangan saya sudah ada hasil keputusan dari Dewan Juri. 10 pasang Congkènè' dan Pink Ana' 2022 yang akan maju ke babak grand final pemilihan Congkènè' Pink Ana' tahun 2022. Hadirin yang berbahagia, sesuai dengan keputusan Dewan Juri yang tentunya sangat objektif dan berdasarkan acuan dari technical meeting bahwa penilaian peserta Congkènè' Pink Ana' tahun 2022, komposisi penilaiannya yaitu 60% dari tes talenta dan 40% dari performance peserta. Yang akan saya sebutkan adalah nilai dari tes talenta dan tes performance. Bapak Ibu hadirin sudah siap? Sudah tegang kayaknya ya untuk mau mendengarkan siapa saja peserta yang akan maju ke babak grand final. Sekali lagi kami informasikan bahwa siapa pun yang terpilih 10 pasang peserta Congkènè' Pink Ana' tahun 2022, berdasarkan keputusan Dewan Juri dengan komposisi nilai 60% tes talenta dan 40% performance peserta. Untuk kategori Congkènè' terlebih dahulu. Tegang semua kayaknya congkènè'-nya ya. Dengan nilai talenta 318 dan performance 227. Selamat kepada Congkènè' dengan nomor urut 15 sebagai Congkènè' peringkat 1. Silakan maju. Selamat kepada Congkènè' dengan nomor peserta 15. Selanjutnya, kira-kira nomor berapa? Baik. Dengan tes talenta di peringkat kedua, yaitu nilai 317 dan nilai performance 224. Selamat kepada Congkènè' dengan nomor urut 43. Silakan maju kepada nomor urut 43. Bagi grand finalis yang dipanggil, harap untuk maju ke Congkènè' sebelah kanan panggung dan Pink Ana' sebelah kiri panggung. Di peringkat ketiga, dengan penilaian tes talenta, skornya luar biasa, 322, dan performance 213. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 23. Silakan maju. Sekali lagi, Bapak Ibu Dewan Guru Pendamping serta suporter, diinformasikan bahwa penilaian ini berdasarkan keputusan Dewan Juri dari 60% nilai tes talenta dan 40% nilai performance. Sudah ada tiga Cong Kènè'. Di peringkat keempat, dengan skor tes talenta 310 dan performance 223. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 19. Ini makin tegang kayaknya ya. Selanjutnya di peringkat kelima dengan nilai tes talenta 316 dan performance 210. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 17. Selanjutnya menyusul di peringkat keenam, Cong Kènè' 2022. Dengan skor 316 dan performance 201. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 13. Wah, suporternya rame sekali di belakang ternyata. Masih ada empat tersisa untuk bisa maju ke babak grand final Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Selanjutnya, dengan skor 312 dan 312 untuk tes talenta dan 202 untuk performance. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 41. Silakan menempati posisi yang sudah tersedia. Tiga lagi, tidak berlama-lama, dengan peringkat ketujuh. Di peringkat delapan ada Cong Kènè' dengan tes talenta 313, maaf, 314. Dan performance 197. Selamat kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 5. Dua tempat tersisa, Bapak Ibu. Peringkat kesembilan dengan nilai tes talenta 314, sama seperti posisi sebelumnya, namun berbeda di performance, 195. Urutan kesembilan oleh nomor 9. Selamat kepada Congkene' dengan nomor urut 9. Silakan menempati tempat yang telah disediakan. Sisa satu posisi terakhir untuk maju ke babak grand final Congkene' Ping Ana' tahun 2022. Dengan nilai tes talenta 316 dan performance 189. Selamat kepada Congkene' dengan nomor urut 1. Bapak Ibu, inilah 10 besar Congkene' Kabupaten Bangkalan tahun 2022. Selamat kepada 10 besar Congkene' 2022. Bagi Congkene' yang masih belum berkesempatan untuk maju ke babak selanjutnya, jangan berkecil hati, tetap semangat. Kita tunggu di tahun selanjutnya. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, menginformasikan sebelum masuk kepada pengumuman Ping Ana' 2022, bahwa ketika maju kepada babak grand final, semua nilai akan direset. Jadi, peringkat yang tadi saya sebutkan tidak akan berpengaruh terhadap penilaian babak grand final. Semuanya dimulai dari nol kalau kata pom bensin ya. Jadi jangan berkecil hati, jangan khawatir. Doakan bahwa anak-anaknya di sini bisa menampilkan yang terbaik untuk babak grand final. Selanjutnya kita beralih ke kategori Ping Ana'. Akan ada 10 Ping Ana' yang menemani Congkene' nantinya maju ke babak grand final. Sekali lagi saya jelaskan bahwa untuk maju ke babak grand final ini ditentukan oleh 60% talenta dan 40% performance peserta. Di peringkat pertama dengan nilai tes talenta 326 dan performance 230. Selamat kepada Ping Ana' dengan nomor peserta 30. Bergabung dengan Ping Ana' nomor 30 dengan skor tes talenta 333 dan performance 209. Kita beri tepuk tangan yang meriah kepada Ping Ana' dengan nomor urut 34. Di peringkat ketiga, dengan skor talenta 319 dan performance 224, ada Ping Ana' dengan nomor urut 28. Selamat kepada Ping Ana' nomor urut 28. Peringkat keempat dengan hanya selisih satu skor tes talenta saja, yaitu 318 dan performance 225. Selamat kepada Ping Ana' dengan nomor urut. Nomor urut berapa? Nomor urut 54. Silakan maju nomor urut 54. Di peringkat kelima dengan tes talenta 312 skornya. Dan skor tes performance 228. Selamat kepada Pink Anak dengan nomor urut 8. Sudah ada lima Pink Anak 2022 yang akan maju ke babak grand final Cong Kènè' Pink Anak 2022. Akan ada lima lagi peserta Pink Anak yang bergabung. Sabar. Masih deg-degan? Selanjutnya di peringkat keenam dengan skor tes talenta 323 dan performance 211. Selamat kepada Pink Anak dengan nomor urut 52. Bergabung di peringkat ketujuh dengan skor tes talenta 318 dan performance 214. Selamat kepada Pink Anak dengan nomor urut 74. Tiga posisi terakhir menuju babak grand final Cong Kènè' Pink Anak 2022 di peringkat selanjutnya. Peringkat delapan dengan skor tes talenta 303 dan performance 235. Kami ucapkan selamat bergabung kepada grand finalis lainnya, kepada nomor urut 44. Di peringkat sembilan, Bapak Ibu, akan ada Pink Anak dengan skor tes talenta 304 dan skor performance 219. Silakan bergabung bersama teman-teman Pink Anak lainnya. Pink Anak dengan nomor peserta setelah 44, 46. Terakhir, satu posisi terakhir menuju babak grand final pemilihan Cong Kènè' Pink Anak 2022. Dengan skor tes talenta 311 dan skor performance 206. Selamat kepada Pink Anak dengan nomor peserta 60. Kami ucapkan selamat kepada 10 pasang grand finalis Cong Kènè' Pink Anak tahun 2022. Sekali lagi kami informasikan bahwa pada babak grand final tidak akan diakumulasikan nilai di babak-babak sebelumnya. Sehingga penilaian akan dimulai dari nol. Peringkat yang telah saya sebutkan tidak akan berpengaruh pada babak grand final nantinya. Sekali lagi bagi seluruh peserta grand finalis Cong Kènè' Pink Anak tahun 2022, 10 pasang peserta yang luar biasa, kami ucapkan selamat dan semangat untuk maju ke babak grand final. Juga tak lupa kepada teman-teman Cong Kènè' Pink Anak yang masih belum berkesempatan untuk melanjutkan langkahnya di babak grand final Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Jangan berkecil hati, tetap semangat. Kalian sudah melakukan yang terbaik. Sambil menunggu kehadiran ketiga dewan juri untuk bergabung bersama kita semua, kita dengarkan kembali persembahan dari Sanggar Tarara. Selamat menyaksikan. Udah mulai membara. Udah mulai lelah membara. Membara, panasnya mulai. Oke. Mohon bersabar ya. Mohon bersabar. Sambil menunggu dewan juri, kita nyanyi bareng lagi bareng Tarara ya. Boleh ya. Ada yang tahu lagu ini? Ngerangke kakonengan. Nemmo selo elang pole. Sare'agi ajeng pote. Oke, sudah. Sambil lalu menunggu, dewan juri masih dahar ya. Masih menikmati konsumsi hidangan. Jadi, ada yang mau nyumbang lagu? Kalau gak ada yang nyumbang lagu, nyumbang pèssè lo' anapa. Selamat kepada yang masuk finalis. Oke, ini fansnya Pak Wahyu mulai bersuara lagi. Di sini kok bintangnya Pak Wahyu ya. Bukan Cong Kènè', Cong Kono'. Gue starnya ini. Baik, hadirin. Lagu ini besok kita bawakan di Taman Budaya, tetapi ini masih diolah lagi, bahwasanya lagu nge-rap itu, ya, dari Madura sudah ada, ya. Mungkin ada yang hafal lagu, ibu yang berkerudung kuning ini begini-begini tadi, Bu, ya. Hafal semuanya lagu Madura. Saya lihat dari sana, saya semangat, saya ngantuk ketika lihat ibu. Mellak polè, Bu. Semangat lagi. Semangat lagi. Karena ibunya lebih semangat dari kita ternyata. Nyanyi bersama-sama ya. Sè budina bâdâ orèng. Saporana, Bu, perrat, bâri' kerrabhân sapè, kolosal, awat-towat. Malamnya, malam kerrabhân sapè, kita mengumpulkan se-Madura di Bangkalan, kaulâ awat-towat, adâ' sowarana. Sè budina bâdâ orèng. Sè jambul-jambul nyarè pakan, pakanna sè Maluku, iyâ sè iyâ cukup karena bagi sè. Sè jambul-jambul nyarè pakan, pakanna sè Maluku, iyâ sè iyâ cukup karena bagi sè. Sè jambul-jambul nyarè pakan, pakanna sè Maluku, iyâ sè iyâ cukup karena bagi sèngko'. Sè. Bâlângkang ka atta' bâlângkang. Nang alè' atamba sèttong. Rèng asaka' nemmo jhârângkong. Adhu, adhu. Bâlângkang ka ta' bâlângkangkong. Tang alè' atamba sèttong, rèng asaka' nemmo jhârângkong. Adhu, adhu, ti-titi kentana pao, rèng dhâjâ ghunong, nemmo olar atelloran. Adhu, adhu, dhika tabing bâto, abulâ tabing carang, dhika ana' rato, abulâ ana' pangèran, asembhâng kambhâng, anèng salokè, mèsem parabân èkèngkè patè, asembhâng kambhâng, anèng sakonè, mèsem parabân èkèngkè rengngè' es lilin kabbhi. Pintas onyer, nyerra otak, tangghâl 6, nabung mètè, tèkos juling, lingker olar, lar bârâso, Songay Rajâ, es lilin kabbhi. Pintas onyer, nyerra otak, tangghâl 6, nabung mètè, tèkos juling, lingker olar, lar bârâso. Ayo, Songay Rajâ. Rowoèpon dewan juri. Ibu Nailur, sehat. Ibu Supi, sehat. Mas Andrian, sehat. Amin. Kami mengucapkan selamat bergabung kembali kepada ketiga dewan juri yang sepertinya sudah siap untuk babak grand final pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Hadirin, ke-10 pasang grand finalis Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022 pada babak grand final ini akan menjawab pertanyaan yang pertanyaannya sudah ada di dalam fishbowl. Setiap Cong Kènè' Ping Ana' yang akan maju dipersilakan untuk mengambil satu pertanyaan yang nantinya harus dijawab oleh peserta atau finalis Cong Kènè' Ping Ana' 2022. Pertanyaannya akan seputar kesenian tentunya, kebudayaan, serta tak lupa potensi pariwisata di Kabupaten Bangkalan. Hadirin, inilah grand finalis Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Sekali lagi kami mengingatkan, kami informasikan bahwa di Ka Cong Kènè' dhu Ping Ana', pangastètè dhâlem odi'na. Ping Ana', pong-pong bâ'na. Kami informasikan kembali kepada seluruh hadirin, di babak grand final ini, penilaian akan di-reset atau dimulai ulang. Tidak akan ada pengaruh dari babak-babak sebelumnya. Untuk pasangan pertama grand finalis Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022, silakan kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 1 untuk mengambil pertanyaannya. Pertanyaan untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 1. Sebutkan minimal tiga lagu Madura yang Anda ketahui. Mator sakalangkong, abdhina ajâwâbhâ pertanyaanèpon. Lagu Madhurâ èngghi ka'dinto Tandhu' Majâng. Ngapote ngola jârè tangale. Ronjhângan. Wa' ronjhângan la ètabbhu-ètabbhu, ronjhânganna la amonyè. Soto Madhurâ. Bulâ panèka tarètan orèng Madhurâ. Mator sakalangkong. Selanjutnya, untuk Ping Ana' dengan nomor urut 2, silakan mengambil pertanyaan. Anak dengan nomor urut 2. Siapakah nama raja yang membangun Masjid Agung Bangkalan? Mator sakalangkong, abdhina bhâkal ajâwâbhâ partanya'èpon. Asmana rajâ sè abângon Masjid Agung èngghi panèka Sultan Abdul Kadiron. Mator sakalangkong. Satu pasang pertama sudah menyelesaikan tugasnya di babak grand final ini untuk menjawab pertanyaan. Selanjutnya kami persilakan kepada Cong Kènè' dengan nomor urut 3 untuk mengambil pertanyaan di dalam fishbowl. Pertanyaan ini meliputi wawasan kesenian, kebudayaan, dan pariwisata yang ada di Kabupaten Bangkalan. Baik, untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 3. Pertanyaannya adalah, sebutkan minimal tiga permainan rakyat Madura yang Anda ketahui. Conto tello' en-maènan è Madhurâ èngghi ka'dinto. Pertama, bâdâ rem-èremman, bâdâ banteng, bâdâ tanjan, bân salaènnèpon. Pon. Selanjutnya, untuk Pink Anak dengan nomor urut 4, kami persilakan untuk mengambil pertanyaan. Hadirin harap tenang agar grand finalis bisa menjawab pertanyaan dengan kondusif. Pertanyaan untuk Pink Anak dengan nomor urut 4. Apa nama museum daerah yang dimiliki oleh pemerintah Kabupaten Bangkalan? Museum Cakraningrat. Cukup? Cukup. Cukup. Terima kasih Pink Anak dengan nomor urut 4. Pasangan selanjutnya, silakan Cong Kènè' dengan nomor urut 5. Cong Kènè' dengan nomor urut 5 sudah siap menjawab? Èngghi, siap. Pertanyaannya, apa nama properti penutup kepala dalam pakaian agungan yang saat ini telah didaftarkan oleh pemerintah Kabupaten Bangkalan melalui Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan untuk ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda? Èngghi, mator sakalangkong. Jawabanna nèka tongkos. Sapa sè andi' tongkos? Èngghi, ampon. Saka'dinto dhâri abdhina, korang langkong nyo'on sapora. Ghângan bârânggi, ghângan kangkong. Abdhina ngatorraghi mator sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pink Anak dengan nomor urut 6, kami persilakan untuk mengambil pertanyaan. Pink Anak, nomor 6, ampon siap, ghi? Èngghi, siap. Siapakah nama Raja Bangkalan yang tanggal penobatannya ditetapkan sebagai Hari Jadi Bangkalan? Asmana Raja Bangkalan èngghi panèka Raden Pratanu. Mator sakalangkong. Kami ucapkan selamat datang kepada Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, Ibu Zainab Zuraidah Latif, Sarjana Ekonomi. Selamat datang, Ibu. Selamat siang. Terima kasih atas kehadirannya, Ibu Zainab, ibunda kita yang luar biasa. Saat ini kami sedang melakukan sesi grand final untuk 10 pasang Cong Kènè' dan Ping Ana' tahun 2022. Selanjutnya, untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 7. Pertanyaan untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 7. Apa nama pemakaman keluarga Panembahan Cakraningrat yang ada di Arosbaya? Mator sakalangkong, abdhina ajâwâbhâ. Nyamana pasarèyan Panembahan Cakraningrat neng Arosbaya èngghi panèka pasarèyan èng Mata Èbu sareng Makam Agung. Pon. Mator sakalangkong, Cong Kènè' nomor 7. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 8. Kami persilakan untuk mengambil pertanyaan yang ada di dalam fishbowl. Dipilih yang terbaik, ya. Pertanyaan pada babak grand final ini meliputi wawasan kesenian, kebudayaan, dan pariwisata yang ada di Kabupaten Bangkalan. Pertanyaan untuk Ping Ana' dengan nomor urut 8, apa nama tradisi masyarakat pesisir Madura yang bertujuan untuk keselamatan agar hasil tangkapan ikannya melimpah? Mator sakalangkong, pertanyaanèpon. Tradisi masyarakat pesisir Madura sè atojjhuwân ghâbây hasil penangkapan ikan sè bânnya' èngghi ka'dinto rokat tasè'. Saka'dinto jawaban abdhina, mator sakalangkong. Luar biasa, rokat tasè'. Ping Ana' dengan nomor urut 8, silakan kembali. Pasangan selanjutnya, pasangan kelima, Cong Kènè' dengan nomor urut 9. Dipersilakan untuk memilih pertanyaan di dalam fishbowl. Sekali lagi kami menginformasikan bahwa nilai di babak grand final ini tidak diakumulasikan dari babak-babak sebelumnya. Pertanyaan untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 9. Wah, ini kayaknya gampang ini. Apa nama baju atasan Cong Kènè' Ping Ana'? Mator sakalangkong atas pertanyaanèpon. Nyama kalambhi Cong Kènè' Ping Ana' èngghi panèka kalambhi sono' otabâ kalambhi korong. Mator sakalangkong. Tepuk tangan untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 9. Selanjutnya, Ping Ana' dengan nomor urut 10. Silakan mengambil pertanyaan yang ada di dalam fishbowl. Hadirin yang berbahagia, seluruh peserta Cong Kènè' Ping Ana' ini telah melewati tes talenta pada tanggal 18 Oktober 2020 dan tes performance tadi pagi, tanggal 20 Oktober 2022, sehingga terpilih 10 pasang finalis. Pertanyaan untuk Ping Ana' dengan nomor urut 10. Sebutkan minimal dua buah tarian tradisi khas Bangkalan. Mator sakalangkong, pertanyaanèpon. Dua tarian tradisi khas Madhurâ èngghi panèka tari pecut bân tari kerrabân sapè. Mator sakalangkong. Luar biasa, dua tari tradisional dari Kabupaten Bangkalan. Kami persilakan kepada pasangan selanjutnya, pasangan Cong Kènè' Ping Ana' dengan nomor urut 11 dan 12. Silakan, Cong Kènè' nomor urut 11. Dipilih yang mana yang paling yakin, diambil pertanyaannya. Pertanyaan-pertanyaan ini tentunya bisa menjadi pengetahuan untuk Cong Kènè' Ping Ana' dan seluruh generasi muda di Kabupaten Bangkalan untuk melestarikan kebudayaan Bangkalan. Pertanyaannya, sebutkan minimal tiga objek wisata yang ada di Bangkalan. Pantai Siring Kemuning, Pantai Telango, Pantai Biru. Ampon, cokop? Cokop. Selanjutnya, untuk Ping Ana' dengan nomor urut 12. Dipilih pertanyaannya, oh, langsung dapat ternyata. Untuk Ping Ana' dengan nomor urut 12, kalau tadi objek daya tarik wisata, kita beralih ke kuliner. Sebutkan minimal tiga makanan khas tradisional Kabupaten Bangkalan. Mator sakalangkong, abdhina ampon ajâwâbhâ pertanyaanèpon. Tiga makanan yang dari Bangkalan èngghi ka'dinto, nasè' kebbel, topa' ladhâ, sareng tajin cobi. Ampon. Luar biasa, kulinernya Bangkalan nih luar biasa. Enak-enak dan juga terkenal sampai ke mancanegara gitu ya. Pasangan selanjutnya, Cong Kènè' Ping Ana' dengan nomor urut 13 dan 14. Silakan Cong Kènè' terlebih dahulu untuk mengambil pertanyaan. Cong Kènè' nomor urut 13, tegang? Tegang? Kelihatannya tegang sekali, Bapak Ibu. Disimak baik-baik pertanyaannya. Apa nama tradisi di Kecamatan Geger yang memiliki ritual sebagai bersih desa dan keselamatan yang hanya dilakukan, ini ciri khasnya ya, yang hanya dilakukan oleh laki-laki dewasa berjumlah ganjil? Bisa dimengerti pertanyaannya? Èngghi. Mator sakalangkong atas pertanyaanèpon. Nyamana tradisi neng Kecamatan Geger èngghi panèka tradisi hong bahong. Mator sakalangkong. Selanjutèpon, Ping Ana' nomer 14, ka'dinto. Ya, torè mondhut pertanyaan. Pertanyaannya, apa nama tradisi rokat dari masyarakat Kecamatan Modung yang bertujuan untuk meminta hujan agar terhindar dari kekeringan? Mator sakalangkong, abdhina ajâwâbhâ soalèpon. Rokat dâri Kecamatan, rokat èngghi ka'dinto, rokat topèng patèngtèng. Ampon. Mator sakalangkong, Ping Ana' nomer 14. Selanjutnya, pasangan Cong Kènè' Ping Ana' dengan nomor urut 15 dan 16. Cong Kènè' nomor 15. Tidak banyak pertanyaan yang tersisa di dalam fishbowl, yang tentunya bikin peserta ini semakin deg-degan, Bapak Ibu. Dapat pertanyaan apa ya? Jawabnya gimana ya? Gitu. Untuk Cong Kènè' dengan nomor urut 15. Dari lima objek yang diduga cagar budaya di Bangkalan yang telah didaftarkan, Sebutkan minimal tiga saja objek, sebutkan minimal tiga objek diduga cagar budaya yang ada di Kabupaten Bangkalan. Terima kasih pertanyaannya. Objek wisata cagar budaya yang ada di Bangkalan adalah, yang pertama, mercusuar yang di Desa Sembilangan. Yang kedua, Makam Agung Arosbaya yang ada di Kecamatan Arosbaya. Yang ketiga, Makam Agung Blega yang ada di Kecamatan Blega. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, ping ana' nomor urut 16. Kami persilakan untuk mengambil pertanyaan. Ping ana' dengan nomor urut 16, saya akan bacakan pertanyaannya. Wah, ini baru saja dilaksanakan di Kabupaten Bangkalan. Apa nama tradisi adu balap sapi tradisional yang terkenal di Pulau Madura? Terima kasih atas pertanyaannya. Tempat adu balap sapi terkenal di Pulau Madura adalah Kerapan Sapi. Terima kasih kepada Congkènè' Ping Ana' dengan nomor urut 15 dan 16. Tersisa dua pasang grand finalis Congkènè' Ping Ana' 2022. Empat pertanyaan tersisa di dalam fishbowl yang bertujuan untuk mengetahui kemampuan Congkènè' Ping Ana' mengenai wawasan kesenian, kebudayaan, dan pariwisata di Kabupaten Bangkalan. Untuk Congkènè' dengan nomor urut 17. Apa nama pakaian etnis Madura untuk perempuan? Mator sakalangkong, pertanyaanèpon kalambhi nyamana pèsa'an. Pèsa'an. Mator sakalangkong. Ping Ana' dengan nomor urut 18, silakan memilih pertanyaan. Saya bantu ya. Kasih ke mbaknya ya. Pertanyaan untuk Ping Ana' dengan nomor urut 18. Siap? Ampon siap. Setiap tanggal berapakah kita memperingati hari jadi Kabupaten Bangkalan? Dhâlem mator sakalangkong, pertanyaanèpon abdhina ajâwâbhâ. Tangghâl 24 Oktober, Bangkalan ngaraya'aghi ulang tahun. Samangkèn ampon ka-491 taon. Luar biasa. Penyelenggaraan Congkènè' Ping Ana' ini juga merupakan rangkaian dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata untuk menyambut hari jadi Kabupaten Bangkalan yang ke-491. Congkènè' terakhir dengan nomor urut 19. Kami persilakan untuk mengambil pertanyaan. Sepertinya Congkènè' nomor urut 19 sudah siap menjawab. Kalau tadi yang perempuan, sekarang apakah nama pakaian etnis Madura untuk laki-laki? Jawabanna èngghi panèka pèsa'an, mator sakalangkong. Grand finalis terakhir di pemilihan Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Bhing Ana' dengan nomor urut 20. Butuh usaha lebih, Bapak Dewan Juri, Bapak Ibu Dewan Juri. Karena sepertinya pertanyaannya tenggelam, ya. Sembari menunggu pertanyaan, sebelumnya kami ingin menginformasikan bahwa 10 pasang grand finalis pemilihan Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022 ini telah melalui tes talenta pada tanggal 18 Oktober tahun 2022 tentunya. Dan melalui tes performance tadi pagi pada tanggal 20 Oktober 2022. Sehingga tersaring 10 pasang finalis Congkènè' Bhing Ana' dari total 60 peserta yang mendaftar. Sudah ketemu pertanyaan terakhir, pertanyaan pamungkas untuk Bhing Ana' dengan nomor urut 20. Siap, ghi? Siap. Apa yang Anda ketahui tentang Bhâtek Gentongan dari Tanjung Bumèh? Saya akan menjawab pertanyaan dari dewan juri. Jawabannya adalah batik yang direndam dalam gentong dengan cukup lama. Terima kasih. Sama-sama, terima kasih. Bhing Ana' dengan nomor urut 20. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, telah kita saksikan bersama 10 pasang grand finalis Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Luar biasa ya semangatnya supporter Congkènè' Bhing Ana' ini. Ini dari tadi pagi, Ibu, ramenya luar biasa. Semangatnya luar biasa mendukung jagoan-jagoannya di Congkènè' Bhing Ana' 2022 ini. Sebelum melangkah ke acara selanjutnya, kami memohon Ibu Zainab untuk berfoto dengan 10 pasang Congkènè' Bhing Ana' 2022. Inilah wajah-wajah 10 pasang Congkènè' Bhing Ana' 2022. Generasi muda Kabupaten Bangkalan. dengan harapan nantinya dapat melestarikan kesenian, kebudayaan, dan dapat mempromosikan wisata di Kabupaten Bangkalan tercinta ini. Didukung oleh supporter yang luar biasa yang sejak tadi pagi memenuhi Gedung Merdeka untuk mendukung Cong Kènè' Ping Ana' jagoannya. Suatu kebanggaan luar biasa bagi kami. Suatu kebanggaan bagi kami semua, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan, Ibu Zainab Zuraida Latif, SE, berkenan untuk hadir menyaksikan grand final dari Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Luar biasa semangat dari supporter pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Hadirin yang berbahagia, pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' Kabupaten Bangkalan 2022 ini bertujuan untuk menyiapkan generasi muda masyarakat Kabupaten Bangkalan yang siap untuk melestarikan kesenian, kebudayaan, dan pariwisata yang ada di Kabupaten Bangkalan. Dari 60 peserta, disaring lagi menjadi 10 pasang grand finalis Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022 yang baru saja kita saksikan penampilannya di babak grand final pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Seluruh peserta telah melalui tes talenta atau tes bakat pada tanggal 18 Oktober tahun 2022, bertempat di halaman Museum Cakraningrat, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Ke-60 peserta telah menampilkan bakat yang luar biasa, mulai dari kesenian, bela diri, musik, dan sebagainya. Selanjutnya, peserta maju ke babak performance yang kemudian disaring menjadi 10 pasang grand finalis pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022. Hadirin yang berbahagia, saat ini Bapak Ibu Dewan Juri sedang berdiskusi untuk menentukan pemenang. Siapakah yang akan menjadi Cong Kènè' Ping Ana' tahun 2022? Sebuah diskusi yang tentunya tidak mudah bagi dewan juri untuk memilih karena seperti yang kita ketahui, seluruh peserta menampilkan performa terbaiknya dalam babak grand final ini. Dengan semangat supporter yang luar biasa dari pagi hingga siang hari ini, mendukung jagoannya Cong Kènè' Ping Ana' dari masing-masing sekolah untuk menjadi yang terbaik, menjadi pemenang dari pemilihan Cong Kènè' dan Ping Ana' 2022. Pemilihan Cong Kènè' Ping Ana' 2022 merupakan rangkaian dari Hari Jadi Kabupaten Bangkalan yang diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Kegiatan ini bertujuan agar generasi muda kita, para anak-anak Kabupaten Bangkalan ini dapat menjadi ujung tombak dalam melestarikan kebudayaan, pariwisata, dan tentunya kesenian Kabupaten Bangkalan. Hadirin, sembari menunggu dewan juri berdiskusi,